Virgin merong ko bayi pendor Igualo ya kuewani los wanwat para Tijoni lorumuryawa Hari dokte kacuju ailengin mazen Virgin merong ko bayi pendor
Ngek oleh bermarung cudak yem wali ko jangan celek hilaron malah ko tom cino ini. Hewe, mota jenare ngon malah ko tom cino ini ni kanan kamololani kejuan karek ke plan eman pekerjaan di bendron.
human cemene human tim na e jawampa kaman boy kemin chuan wat emoi mota jenareng ipendron ilo listing na yareng ilo areng 1 month tak im kargaron har mi jero mota da e karero matarchen otomoa im iligier e Iowa liguntok Denver eliguntok Enid eliguntok Pittsburgh im elegant Pittsburgh Pine Bluff elegant Pine Bluff Pericole elegant Pericole Pocahontas elegant Pocahontas Perrapil elegant Perrapil Faithful Gospel Church im elegant Faithful Gospel Church New Creation elegant New Creation Christ Follower Full Gospel Church im electada Ejidogjen First Marshallese Full Gospel. Mokota aja na an maj olep keren regagi na rane raj per manin olep karai olep keren regagi in kacojo iglesia keren regagi im regagi in kacojo iglesia. Hego barchuanalen mokota ta kamolo liroj ilo raile ben rainin mokota jenar on malak nganar karwainene awle pike rain chair im chadar jen kachojo iglesia kain ilo midwest in chemarongai ilar chudagot awle kacho kererin jen midwest im paraino drain matar keren kaki rain chiner chen wore chepel chemeron chabar manana barabar ko per lo rainin ipen tigane jin chiner iman tada chene kerelang dok bible nanin anik moda chena chinoi chene kerelang dok awlep keren kaki rain mata chiner kap Tergagi rain chiner jen kacojo ya kali jagain.
Imantada. Chinay parenot kerelang tor bagi rei cemer. Imantada chinay kerelang dok Bible nani nani. Iwiluguntok Plagawan America, Plagawan Marshall Island, yung Plagawan Tuguristin. Walal takot nganar kile im karwen ini awalap kararin motar kapchair im chader ragar ko bato kilo relevan rainin im ngacemerong lelak kile im karwen ini ngan romotar cheni kile jayo chen otomoa yu muntalim lulur jagai anragagi chojolin koden ngacemerong lelak kelang karwen ini kap kapobo.
giyerdok eber pikero motarchen Iowa Full Gospel Church yung muntalim lulur chake an keren regagi lelean sik ngejemaron lela galang kapobok kapkarwain ini. Ebarain mo peri-pereng pikero motar centen for Full Gospel Church yung muntalim lulur chake an keren regagi Rosbeth Joel. Ngejemaron lela galang kapobok ilar karwain ini gir. Ebarain mo per rain chain im chadar chen inat Full Gospel Church yung muntal im lulur chake wan keren regagi Rose Labin. Ngejemaron lela galang karwain ini kapobok. Ebar labar uday purwari monana berrain motar chen Pittsburgh Full Gospel Church rabar perperang lo relevant rainin ilo tel im lolor jaga wan keren regagi chali nanien ngejemaron lela galang kapobo kapkarwain ini. Ngejemaron ko lela elang kapobok kapkarwain ini ngan pikerin motar chen pero call Full Gospel Church yung muntal im lulur chagawan keren regagi Maybelline rige ngejemaron lela galang kapobok kapkarwain ini.
Ngayon merong balela kailang kabobok, im karwain ini ngan pikirin matar jen pokantay pul kajpel church, yumuntel im lulur jagawan keren regagi migo pobo. Ngayon merong kabobok. Ngayon merong balela kile im karwain ini ngan prajatani nan East Coast keren tiga nestin. Ngayon merong lela kailang kabobok kap karwain ini. Ebarainwat peri-pereng pikir rong matar jen Fairfield Pulkoitpel Church yumuntel imlulur jagawan keren rekagi rekap pigajala. Ngayon merong lela kailang kabobo kap karwain ini. Iligi yerdok eberi pereng pikir rong matar jen Faith Pulkoitpel Church yumuntel imlulur jagawan regagi niyam karu. Ngayon merong lela kailang kabobo kap karwain ini. Ebarainwat peri-pereng pikir rong matar jen New Creation yumuntel imlulur jagawan keren regagi wajmi jawaj. Ngayon merong lela kailang kabobo kap karwain ini. Ngayon berong barkile im karwain ini rain matar jen Christ follower Pulkoitpel Church yumuntel imlulur jagawan keren regagi Joan Miller. Ngayon merong lela kailang kabobok.
email tada ngay jamarang lela kailang kapobo kapkarwain ini ngan 23 Annual Midwest Speaker Rally Hosting Church First Majelis Full Gospel Church Yumuntel Yum Lulur Chagawan keren ragi yang celat Samuel ngay jamarang lela kailang kapobo kapkarwain ini iluar clear.
ilar chuta ko dipendron ngani kele keren raga ki chuyen piga jala po ini to kom kabela ke ni nar ganchar. Jadi cer, ibru ibu jangan dia kan, amu jangan cembe bilang, kecuali ia ni orang. Itu ham, jangan luar itu. Maya awak ini roja marung cicit karako amuan kem, karero am. Ken beni ini roja mau kata jenam, on malah kau tu bicino. Kemudian penjara kejini, kelihau kan cuan ani jauh, mereka jauh, cuan ani jauh, ya talagan bak, pengen nawar muda, kapai bojo cengkem. Milau yani ni roj, kami barai guji, kabe tu kap, kajarah mana cukup kajarah kan purwam, kota jenam, kabe lagi yani ni roj. Kemudian lewat jauh leben. Ini dengan ni aku puai hokon masterin cerbiji nama ni. Cibang kacu jo awalnya karero ni pokonair ilungan pol bedi nama irojim awalnya program magdu kita kudengar kuan raini. Komol kan kajorin aibu jo jawab kemarungun loy ilo awain marungun yang jaga am kajarahmat kemucumar. Tambah bacan izin mana ngan tulu giroj ke marungun libobo kan kejarah mana wam kan menina ni cemalang bercuan alen moda wacana mucino kemicar bayar lama lagam cibang ke bagamin marungun cuanot ipam enot amangar ciringuntok nejimi roj Ciji buen, kamani jarbala wam yolang iroj. Cabarot meneo kwar kanan buen kamani iroj mar kamani. Eno hodo kami iroj chuanot. Cetup ko jar wam. Endrin kami car buen endrin ino yenin. Ino am. Ciboy benro ino yen kabung inam. Kami chuanot poro kap chuanot tamak. Kami iroj ciji. Kau beri bulijam, kau bawakan kejaraman puron kacujo, karena amilo ini roj, perjuangan ini roj, ecapkan imenene, ecapkan calai wan aramit, agi roj, juto kujen kabit ewam, karga ewam, perjuangan ini jilajarak, itu mereka bukuiri dalam kan lajarak, program kain, iman macam roj. Perjuangan ni roj, ile wajah kararin cina mi roj, keren regagi ren, rudarin am, ilo rolu ni nan karai, pekamin marungun, cibai benron, rojat dimrar, itu beran pokon air, leleng waj, udai jim hai bojo jangan dia roj, cuy jim rojak am kerilo yenin, kejaraman perjuangan, janjinon program ini dengan camalagun. Bicara ini dalam Jesus, kamolo legum bak kamolo di roj. Amen. Komol tata keren kaki cujen. Ilar walal tagot jeni juto ko bajan kanono ikal lemor ngan Bible. Yang mitkal lemor ngan pelayan Kristen. Jenis kanono itkal lemor ngan Bible, imcen kanono, ikpargir ngan Bible, nan gorok kejar-jaran nani, ina kaman payarang ngan dia, im naram ngan ayau. Hamun nan yal digan nailo purwa, pain sepper nayok. Jenis parainot kanono itkal lemor ngan pelayan Kristen, jen kanono. Parigring ngan plaga wan Kristen, im ngan rela morel, ewailing king ngan penwot, ro cem jadi ko ba ipen awle Kristen ro romoli lo purwer, im ilo yawai.
Walal tako de la jaragin chene iplo archu tak penron chene kela first majil ipul ko ipel pene telega jilo ar wan malak kan national anthem ar. Kamolta dalep kia jane walal takot yang minit kele Miss Amy penten tel kajang ilo national anthem Amerika. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rockets went clear, the bombs bursting in air gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave. Kamolta da Miss Amy.
Kon barong cijat. Walau tahu talo lajar again. Inay kuleo yung inay pagkatok welcome remarks video. Yung jito ko dyan project newan midway. Pelantina laga pul. Ngayon meron lalagay lang kapupok ngan project newan midway. Wow, itu nian ya kejaraman. Cepat orang modal lela kalap kapobongan cies. Yang ini wawe ini baru cem jadi ren kubai penron. Ngan ciono tu ini tu baca leleng lakim kau deh jatan hari lamar. Amen. Yang kau ilo cakap ini rainin. Mau tak tahu kan kalian ini. Ini ada wincen mino dem cit. Ini yo ilah jarak murgenar. Cebarong perigi ni dot telewan, kaya barong ilang rorar itu kaya ni joko rotolak, ak cebarong loy, poy kaya ipenron. Nganar po jaga poy cemron, imlablakar celak kacenron, amen. Ego kia yaku yang komodem cik, kacojo, rorar ko bato kulo yinin. Econ yen yang mani mai bojo, ngaran kamolo lani juga yinin. Yo me jalaga kejoj kara kejoj ari mantangane. Hilo yeni. Cejaraman. Kerja cejelo be eleng roche mer merungun. Cuda giligir. Menga charge bela kairin pidajen. Ak yitta maga ngine yeneo emman wachen kamane. Reni dok ngandi digi naroi kejoj cimor. Siarim lelang la kata ni roy. Ibi kanan kajano la kelein mo kata tangani reno terus cemer. Im kaju tak erjel. Pekajo jen lela kana rangani erjel. Im kamolo lerjel. Kan ngar ngarungin perjel. Reverend kajemelang Samuel. Reverend Maccabi. Reverend William. Jauh im lela kalap kapobok. Umajela mo. Jadi dia lakar welcome. Ewan PK hosting. Agi kan anwar kamolo lani jilo yenim. Kau deh jalap kacojo karai. Kau deh keren regagi rencine roj. Kau deh jalap kacojo lokal, redalan kacojo lokal. Jen kau deh jiro ni lo yenin. Enot kajo jar ko bata po jen cemro ni penron. Menagay. Kiganan war kajo na lakchuan special kaude im kamolo langan. Karera engineer mi rar tray bito jan baret tolak. Eno chijala ka yelang rora meron perigin. Chenchoja ngecem barang kaju dager. Yung muntalan kerin regagi miji chawes cebarong galela kalap kapobongan yo. Kerin regagi Chen Romilo, North Carolina, keren reganti, ngece marong bar kau de jerum kamolol. Chen otomoa, yumulolor jagayan, regagi chojolin, enot cedorome, yawalok par yago ilo puruer, ken kri na monan karerin rejosting, ramarong in perijin, ramarong chen lela gana ranganir, ilo yeni. Menin mana nanga rocem jadi rekoba kamu lelur aja rain jen wala la kalap kapok aroi koba ipendron ngan ari do bacen semron ilo yenin imala bunin bacen kamolol ada kamolol komoy kile mana deo nge reberizin jen obizin an pike kile awle rugagi rain ciner ngelang reberizin keren regagi kacojo kanan war elijim par kile kami kencar wal gay nabi roman kile alep kacojo obi ngewan koma ban tabrak car wal gay
Alabi kamolo lani juga ngurgai nami. Kini juga tak tahu ngana kile Austin Church. Kararin mere rari mantangan ini. Kan kile inair. Peran marungan kile buin pola siring nana karangan ini. Komol President Joanna Madizen. Yung kararin ko char wala iper. Yung muntalan keren regagayan chala. Jen wala la kapubongan ni rilo ini. Jaramuan kan gay. Ecangin cino cara bejin. Ak cetup kojar cara bejin. Yang in mina cara riman tangane bacaan ay guji. Impi wate. Eno cet puri juga raja ay guji ren. Rai mara yeno temti. Ego kile kami. Kiran kaja nolak ciona kilengan. Et payer engineer. Yo ime kadangin kaja yeno temti. Ilo yeno an karai. Ngay marungun kilayim kaju dake. Reverend Neyam. Pakarik kayo. Iyo kadangin kit. Ime yo kajalay kit. Ime yo rajang kit. Ilo yen ginan karay. Ela bijok konan. Ime labunin bacen kau tu jam kamu oleh. Ami rey mantangan cinwan. Rela rongol cilu. Ced yo ko merrelang. Ime hai tok. Cecabu yo dalak. Aci jalwarlak. Ime rebak baklak. Ime lablak tererin carbal ginan kacujo keren regagi. Imun dolor jaga im kamu lani juga carbal ginan kacujo karai. Ilo an lelak cala lak jan. Kijen me tilijet. Komandi kuna molta. Kigenan pewana do cirik. Pencudak. Rolinan karai lo. Cegain. Nan anare. Regagi cinerelak. Eno cuanar traktor. Yo me ar remantak. Puen marungun lang drolul. Ewan karailot. Ameragain. Ari chino jan springtailin. Kenci cuat karai. Ya ko yang ina remantak ewan traktor ciner. Regagi kredi amedu. Kencala iloye. Ila anani. Lelak. Lamragin pebe. Korram wanangane. Eno cuan ciner oi. Elo yang muan cenien nganien. Imbenge erutokia. Agilo karteren meurim. Ekege me ajawan. Archuan karame ar keren tarmiodoin. Ar kajar bal chalawan. Imbenge jago izin. Akchen anare. Ilo yenin. Cebarang ka kapobok. Imle ala ude dengan kerja. Benge jago izin elang rora ilo izin. Elang rora imejan. Kayo cimbor kayo nizin. Cek perumun talawan. Ime endagan. Cencarkan kerja. Kigenan kamolol kararin. Icabutan tubla dakair. Imi cabutan delang lakaram kau dakair. Pokoknya jo jalan level pen. Ani jilo cuan. Agengin. Remanta kaya wair lo. Kenci cuan karai. Rarcet keren tarmiodoin. Keren kijen me. Keren peran. Keren telijak. Im karero rajelo yang muan. Elang mian ko rari yoni. Kami tak. Mian ko rarja berong rarong. Mian ko rarja beloi raloi. Kan wewe nan table garden kokuru gore. Aga chalak chicken. Yang ince barong lo ane rera lak. Imi arwe lang lak. Im labalak. Cebarong kaya ane rek keren ragi yang cala. Kaya melang camoyang. Ngai barong cudak. Keren ragi pedri jang. Sistem ladrik. Ngai marang cuda. Ereng kararo me rat cinoy. Puen marang ilang rally. Ilan ga truga kredi aido. Imala bar kamolo lagan mi urwaya. Ngan rainin rusili jawa. Ya ko rat cit keren tarmyo doin. Kumro yang molta ta. Ime cabar ro. Ai ganan kayudak sister arwine keren tigen alat. Taido motor elbo. Cina ana railo ini. Agar curang orang lalem karai. Pounter.
Ichabu to ko pa. Akan ka yaloy. Serbalo ko ayo. Rarlo kami atak men ko eno da ba men ko rar je bloy raloy. E marang lang yan jala po ba na do ko. Arar pero dam tilije kan ga rar chala wono rar serbalane. Rar ka jarbal chala iloyer kan ani je per. Rar je ba per. Imenge raja ko izin ay na mention dayer. Bacen ane reram nela kapu. Kerentigan roje yar mai makaroro cemarang kapu. Late kerentigan yolai Walter cemarang kapu. Im kerentigan itu Roman cola puri melalai ini man. Cen balnya langan aram kapu. Imengin karero raga kere di archer balipir. Etong lali mot pamuli, pounter ilom mazalalan. Ime archen mazalalan arat turtok. Imre bala kata kucing. Celia lalap kapuangan karere ini lalap konair. Ecap kan gayer. Agrat tama kone rar me urin car balangane. Koen marung ini area galak. Im kejo ilang galak. Imre bak galak. Ego kene. Eri la air gar kucing me. Toko jen cara koair. Ime alabunin bajen kamolan. Elang menu ko imarong gar kanono kagi. Ak ijalage elang cirgin puebe na dogin raberipen keren rega gen sala alba kamolo loisting kaner clear me ngi chap chuano me yalap chala lag joni pen marong ichibele lakta ko itpa agi ta po yung lajiri imi jay gudin gar pokona karangan clear ni ayang ngano bisi kumain ko na moltata postin ako ani jan kajaramon kajo chimori lo yenin Jatah mereka bayar dia lah ani roja magut, kilo kian rale. Ani jen kejaran mana oleh, jauhim kota kota biji nami wet, kami roja kami carwalangan kom, reka makoko, kami mi bayar indal si barak kalian. Aku ani jen kejaran mana, kejoji lo yen aroji penron lo yeni. Cendela kalap kapo bongan ani, komolensi. Komol tadam spray tadi. Wow, cat pepe na to komero lungune amalam kapel bal. Cian ruo karai, ngane men karai, ngan cete karai rainin, ko ciamarong pune. Kane mana anwan ani. Heme na kai? Hawe, iban bar pak cuan ye nela pijala kai. Kajang lukun kejororen. Nabarani jilo relevan rainin. Mine jile alangan kerentigan inciner. Kerentigan reslian ragan meto yo yung baik perjalanan dengan hosting charge. Ngai ciamarong lela dalang kapobuk. Ilar kelai. Komol tata MC. Amen. Amen. Cuan rani lo oro rewan. Yang malah jan tahu jen rano. Ijogo temji. Amen. Aku mau tata lewa jia koi. Diri lagu di lo leben nana ko jen cinun lewat jon ya ko yo emen yang tata ini alor program inar enot emo jelajar ka ilo relevan rainin joda ka iganan mo tata lega kulem kaude jani yo yar kam mana ko yo jen ko bay pendon ilo joda enen rainin Jalaga choden in raini ne chep choni ne me ein chuan lagi lo aro ko bai pendon e chalo da gajen yen ko rein mo dala ak chit kamolo lani kana ga marongun bar ko bai ke joj chamarongun kamman pebe ilo purwar ak pebe yo yo penim pen e juto ko jananis amen chelala ga elang kapobongan yiro jilo choden in raini ne no ta pa Ibantin ukaman ka kanono ilo welga mam payiri ila olep men agilo chono troro iganan bai kala ka nanin kile olep chen karayo ilig tatangan karayo yuma tata kutubu yo olep beru jilo chak relevan rainin im chon cipejol keleangan ragagi rein chemereme ramarongun matarilo chodenin rainin melabar lukun ude chamaronga balala pujin kapobongan Jesus Eno dilo lajaragin cecitong nganar kamane pateo kain karuilo lajaragin program in
Yung yene o me ko jar chumor charaga chalaga kami angkara jam me yameng elang roci mum chadum rar ko bai pemum chuta gilugum milar ilo charagan trainin pain chuan yene o me yamman ilar ko ba to gupendonam pe ojagin lelak purwar yung in menin chor da me yuroje jayu guji ilo me urgowar ngi marongin kachida gipen music ilo arwoj kadalak ka jimaga ilo chodenin rainin cincin unara ngar lang to cari ke jaga ke jaramone wananis yengin meneo jam ko ante be de pa enangin menin manana ngai ro jim yen jim jadi reko bai pendon eje not wile tor jen paranaran lal tangan korea koan lal tago tangan tere nunu koan yung chede lo chode nin raini ne bojagin pokka jaram manin me marangun moji le bagilo chode nin raini nak raini men raini ya ko yung chen yidok kan puruan chen yidok kan tuan poroyo me iroje jai buji eno tuan menin chorda em ilo ngane yuri tongan gajilo le mengol tijino jam moda jenar wan malagodam alchat alin kabung le mengol tijino jam yung jongurro ilawar ada bijo tahu ini aman jalelak purwar ilo ini ilawa wan malagodam riet Ewa o ani ina jele wa meneo kar kachid ak kwar kalimur kagai ina jele wa au chorda in napar amen na ko chemarong ko chojum juda ki pendoni lawar kaude jani ani jo miar merungun ko bai ko jojilo rele ben raini chen malala ko le menodem je im chen podok menin chorda ko yo emur ngani lo chode ni nak relevan raini holep minogo me char lugo jakka yak minogo me char adiban bani chen malala ga yeni je jido nganar pogo je kala malala ga jano go war ilo walela ko me ga ngan iroji lo chode ni raini amen hallelujah hallelujah pomol yang in meno je jayu guji cetap ko ya re ko ya langwe Ejago inem echalak kajang mepan marong kang mancabareo dalangai cukup kaya rewan ejago lo nurgowan imyangin meneoji owarilo awain imantada pueni dogom karre kurwar idogom liabe olep charbalogoan rinanayo yo mene judogom pakure olep wawen ko jeni kang manilo chodenin rainin jalaga ire langan echalangan reyo kajur Yalang ko joye na chuano poro im chuano alam na ginawa rito iman me jadi lo chode din rainin ay chelo ko ye jar kami jai bujiyo kampan cabare dalang ko cetper ko yo kamarawun kagajor kan ko yo kamarawun kampan ko kamin marong benotem jadi lo am wan mala ko lo yenin chala re langan Kajarama ni ni nak jeni dong ani lo chode ni rainin karero anani hallelujah hallelujah I am Jesus kopol kan kareri kajujuran chola gelam mayu chola jadi algo raido nana ko ba to pedro ay Jesus Jangan kalau kawa ini mana tangan kau deh ewa deh putih
wajan bilang itu bilang relat ay mo yun yung kumain mani yang ini ako hallelujah hallelujah oh tetap kuya Oh
chuanalan. Karero dyan ka naman nga ni chuanalan nilo away. Ibig ka mo loli ang ani ka mga tinuloy silang ilo siya. Relevant ready. Mo lang ni ni ko arkaragay. Pagkamin merong buhay pendon karero ha. Lo kajujo kereri rari to jen kajujo elang jingin korot tolang jaba kaya wartanahan ini lo kuwe jadi ini orang orang menjaga iro jen kami berkuwe bendo tangan peran undo jangan itu kenapa kuwe bendo nam kena oleh jaba bewang kenapa rito bondo bondo bendo kenapa kajor kor kaina
버려 엘렘렘 오래 잡아니라 일어나 생이로한 Hallelujah, amen.
ngi merong kajadagipin music pwede to juane men roal ilawa dito ko lelak na parangan ilawa juanalin ilawa ne jido takam kajaraman doni lo jote nin rainin komoli ros jadera menari lo jote nin rainin amen. Jadi itu takkan kejaraman doni lo jote nin rainin.
Kapobangan Jesus. Amen. Jatara kanan pan namorani juan wadam kajane Jesus pendon. Ngecamarong alangan aleo ceji bugudok minin katoko. Yere inim kajane Jesus pendon. Hey
Yak puyin kapobongan Jesus. Ego ko merong jojim Jesus. Yang in meneok cenaj kamane yalangai cenaj ilangan di jome irojar kali murgaga. Yalangai ena cenaj tulijok im purore na jero ya koi ene jeng in meneok cenaj kamane yeno temje cenaj alim na pare. Amen. Ngoceni walal tabodulo program ina kilo lajarangin kabung inari lo relevan raini. Dijudongan padio juane awro diloar yudogom kala kala menina yujuar juan nanin kanani lo puruam ngeor jalagai kajuyu yar elangar menina yuj kajang aramit ejaboy elimut kajor goar ani jinare ani jin kajor yon kajor im yemuye kan menodem jej ime botem marawon na way no leben ay guji ke nar me jej ay guji ilo ar perim mor im ngayor nanin kan nana kan mejeji kan ani jinare alap im kajor ako pagam peran hobi jaro ilo kajujo lokoro jalage matan jire ke jamalaki yoin rele ware yang elikata inem ejilim to kolep jarwala koan yoin jalage arje piroro jenjeno nar kar jarbal mantangan yoin me boyang jamalak ngoini lelangan dela bin generelo jode ini Yoko yang ana olip o tada kile regagi rom dem ji alap tata ani jin beno dem ji kan jim ya koyan amolol gan norina tata ganan clear rian clear mengai pan pa na ma ko berilo turorogin kamololi clear regagi rain keren regagi tata regagi rain me reko bai berilo raini Laba itu kan pun sudah jadi kamolo lani. Eno cuni eno me kumo jari mantak. Mela ba kamolo lani boy ale bin men ko me kemer ay wiji ramarongen. Rirelak. Sila ka karagawanani. Ya kar kaman bu kejojen. En rirela meno dem jeji. Sila ka karang bebewan. Emman ya panokotak. Ikamolo lani jwe marom chuno ijuto kom kala keman elgul lang emman wana ni jangan moria emun na idom chuta ke alba ten kemme je kan emman wana ni kan emman ke in modem je ngan moria ilo anu de ka dem ka boy ai gu jo el ta yin ko modem je ilo perum morangani Tagay nga naan po kumun barkodak roni yu merit pero dilo kabijinin ko air yala ka yero mo dem jit kon roni jirum rono gur imala ba kamolo lani ikana antom na barani nge kile music kamarong ka kajoto kan na medyo ba iwan puni Ela ka ilgu lang emman ko anani jangan morgin kajojo har aku ikan anto menawari miu juga marong mau tanya naya tadi kan ane nawari kamu lole elak nawar mudi jangan ni anu tu kiyot talangun pukul dijam nawar Alam me ba iwan puni kan emman iwan puni ila ka emman mo dem jit chaman puni joji mi ka yan elat imi ka pulang alang cep kanan buat pero tay kanan kamolo lani
kan menodem jik. Hallelujah. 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 Ayat cawan puni. Ani ji pero jo men kedaraman ke jo. Komol tava. Jadi kami mini na ibu ina lela binjina ragan roni jin racang lela mor wahir. Jadi lawan mu ina ero kon roni jier jojum kayu da pem. Kayu jena ngayo juan. Kayu jena kami mi jeroni lo jodenin. Ya bor juan ak mo kota jena ne akon malagot sister join. Ngai ni ritongan ke jilo rokoran jongol cepataim jongol jim joan. Joni oni ome mangi jaro jorong jagai. Jongol jim joan aja bae no jeje korek pa. Cepore o deo ekanan kamejeje. Yen kamejeje kan menogo hiroj er kamani. Amen. Chala gai nanin kan nane wam emarongun ichala komerongin jap juan rualak. Ak ilo am itu kum juta kijin man. Ijuan cenjang ani yung anam kalak hiroj. Imitama ke or juan ak royar po batu kilo jodenin rainin. Ejala kacien wani ni roj. Akai cangen melayala akai cangen lukun loe tagain me kamalang kenani. Imilam itu kum cere. Taiwan jar kamalang ani yo kim ya kapulang alang. Ya koi emerongun tililo puruan. Yum kunana nani carbaleo ini. Kalapalak kanan ini lo puruan armijin. Amen. Amen. Ini jadi katalangan sister join. Ani jaman. Yenodem jik. Ay ani je jaman ngan ke rani pong minute cegan awa ak koyom koy kaben purom. Jadi yang gay ebujin men ani je jaman ngan ke jak je jalan menakan pelagar. Cecep kena ancu tak apa coba. Arme je ni jum ngai cep kaya kanta. Yo me ngai cu tak kage bo ngai cerbal ngan ani jum mur ngan. Cecep mur ngan regagi rain. Oleh kacojo. Cecep mur ngan ani. Ngai kamolo ani kau te ani je me regaman man. Me ar kajbaro ke yu muncon pono jamalak car kiri im caje lagi jan. Jamrong rijela kam lo ai bojo jo anam. Lo kajoj kacojo kan ai bojo jo anani. Emoli bian kan ngai kuala kamanani roja kan ayam manin me ani jan lukun kuala cuan miracle ngan nga. Kajala ilo cerita along koraj modalak agi oj modalak yar wor cuan nangan mejo me alap ipa yar pero lo kabi juga nene wang pagi it pero be in pero dengan ngai jago. Jangan agak lukun lah nangan me. Ke ngayar labo kota yang jaga
Yar yitok lamna ko ngani wayen yitok rome lalin lila kajor nganir yar war kajadirikar. Yar dalam chona ka lukun nangan me yar dam menodi imala kayor chona ni agani jome ichar balangani. Emke cemen pamali nar pigotok chuan nugun imar dokom lale yar ba echemaro. Imya lukun kamolo lani jigan plan kay nan me lido gi lukun ani jigan lo purwo an akan anchar balangani. Alip jigan ngai chere manangan cep kaya wan im cep kaya tayo armi jigan pagan nga. Page mor ngan chona ni jome lo more ni yo chen men go me repin. Kerar pola ke ngan oi pidol. Em yenin ke kobet ar wala kobet nangan mijin kobet. Em kerar karelang lagi yo im ciage tangalewa 700. Jim John pugui tangalewa janganan kabroro takadoro ba ini gar stroke em ini gar min. Ak lale magana ni jaman. Ronga jage ot pe banatuin. Raba ili ju ko reche regi nangan mi yo. Ke rane rar che regi yo em ya lukun ke rar to kom takadoro rar da mai ko kudni kana am rata mi. Ko jai ko jilig yar kiyo yar kur yar ba imrongo rongan kabi jingone no awi intan me jangai em rar ba kami remaja lagi nan ko ami kangai kami rol pe kami intan maga pikot kelen mor ko ami ak ko jilig nan ko kain em chate rani ne den alang nagar perot pedala yar rila ko dengan ani jumani ko jelo purwo elang ro aji rechilik ngai lale rak chineram chemer recep peripir em aji ngai ilig wono ne lalir cara ko again nganani alip cipung rajo tong pek petak tagu em lagbar lale raba kitani kana amrat ami jawat ko ilig recep ilig yo rej pa recep kamane kain kajon kain karo kain kajilu kain kemen ani je chali ji takator ro moman jon rintiam jon ribelle em ledok chona takator kare ke ji tok liyo armi jor beren pok potak tagu ciponganeo rale ben lagayo reji tokom e cidigun tok chon kare pajala ke ji tok karain eno dar walang lang ilo puru yari la kodom kule ke ani jar cidigun tok kan chon lang lang ar tokom ba kutini kana yam is gonna be alright ar ba kutini kana yam ramman air charabal ngayalu kun na wajang ba cije komol cije jume ekabel kalim jege pa ko kerjeni ba ngai mor ngan cije ngayalu kun aba ko jiro wonje kemi anga jege lawa standing up on the floor kan kajo rewanani cetiyen ga cej mijak ya kajak a cetiyen ga cej alig kan pelagir ngan anani ko jala cala kwala ko manani roj purwana armi jere pelak Camarong jab kualak nane wanani jak purwanani je walak e walak ilo ar ko ji dongom kualak ta ko me rai walangan ke jilo me ur ko har ya mo en jala e marong jab kualak rai ni na ile to ko dengan ar woi kualak manani roi ko la ne chuta ro me rechin kar chala gan chi je aga kamolo lani komol MC em komor ga gi rein kaude kemiang pe kemiang is follow the rock kemiang lgun em mol kan ami yang kar Yito ko lo chodi nin raini ne chalak chuan menen ela balak ak chagaran elang men ko repen raji tongani yo enot morin che jion men ko repen ak iban raili galak ine kalim jago dara ba elewan chije yo me ar me jigan nga me gar ta ga matta e changin ugot purwan ak choni en chon rani chala pere kay ani jam jali ko lo kalan taiwan chojum ke me jago te yo boin choni me I Chabe in charbalangani lo ran ga in repenot imrong pailo elang kaman kajaga boy rajbanga crazy woman large nejin ragagi tetin ejba I am the clown aga kan ga norin kaman norilo purwo emrong kangal to ilang armi echa poy in ta icha butin pa boy ke ngaga aga nore ya emrong kang emo ngere emo Char regagi re nomorong kabit yo ngan regagi meni no tani jan kejaraman ole thank you MC Komol Sister Join
Kamol MC. Mokatata kamolo lani jelo. Helegang lakal relevan raini. Kamolo legan planam karagawangan. Meuragay narway kachoyo. Kilo meurin jadi meuri gay janot cycle. Armi ajari rajalatak. Eme jatal talo mi rajaku. Mengaji to kom kala kam manewana ni elangam lang em manewana ni singai kanan cere ilo elang relevan raini elang before ko an aramis elang after jone ogar jab lukun melele wanani mengegar perilo mancar ilo rigum rotola koan egar jalai wanar cegejegua kata kain me cara kata kaki jenenge cara agar jam malalai akan kehilangan anik plan dengan kue mga yang ini kam mana boy ngayo mo kata ela talak em ngayo rainin imarong cuta kam ciluat eno the rain merajo to kam kuala kam mana wana ni jangan morgena imi kanan kelewale jen obi yo lang tata ngan yo elau tata kamolo lani jangan plan ewa ngan pini to kam mor yuman karagawan regagin cino ar kajaram mane ka emane wana ni mo tata inganan kuala kan jonian wargron ni jume ko jala teenage ngarot tabar yo gain me roto rajaba I'm on my own wargina riwa jala jan kamaro agar jone agar cara balangan anis agak lagi togom kanan kaman ngan kanane wan ejem tabu lokal put em ngacap itu gum kualak juan men ngan kabaromit aki juga gum kualak kanagai anani karak elangi yenagai ani jaganan kadagun elangi yenani jaganan karrilak largi nar jab rongo jaga kamaro ole bien ngajale to ka nan ngan karerin ba kamo jencar jonien yar charabal him yalo jon video rar chene do ngan nga em rar malargin pujin lar rar mane ko jala ngai jene jum gay ko ban stand yilo jon chigino me ko kalem jek pijay om ray malargum yigar jep kule akila rongai ngen ba mamai yigar rio cincin charapal ak pijay na to matalangan kabiji nene ho jonian sister Rena yigar talangan kalabuit men flayman cholap ber ngalai kagari gua tamanin im kait pen na banyan mo ejo kabulukun yang angkat aku lukun jang emelang hiya nagai hane je kanono purwan aramich em bakon kole lag nemen em ngi chijodo chunian chistorin kole to ngamba what's going on iba ichem marong ngai kanan chala largi neberia kana gai video yo ijiloy kurar jar lagin chado menit ya relang kanono chalak tabarak riwet rol han kabi jingun eneo ejo to ko parar mi jorin ko jala ngai jelang menangan ke jaga pamalin amilon ho reji yang jaga em reji tongan kabi jingun eno ko har em komoje jenabar kana ke chalak amaro cara balewarin ke jero mi ciji to ngamai guj charam katar emone wait kamane pado ngan kamane ai guje wa am ai guje wa hanis em Jesus Christ em komoje charam nabar lagun cadaran ijarong to ke ber kalboy yar je lola kana ke garje biligu teta ilolis ngai chala katam ko lola lagun cadalang jenian heo rore lada e kin karoi
em ngai po to ko in reading han ka jang kana gai rainin idala ke perijan ani jar kan ar plane pe chonien chon ran ene janalem kwalak tayo me gar je brong jaga chinenim chemen pen karre la roilo kalbus echep kana gai he akan karage wananis em nadai nagar chi je to ko dear mom and dad em ar cholakan per ngani pugot karun ngani jeme edungun ngor purwo em jaba hey, but there's time I carry around some inmate telling them good spiritual lesson and phrases in the Holy Bible to let them know that they ain't alone at all. That if they pray to God and ask for forgiveness, that He make time and patience, and that help me or any of us inmates try to help us to know better life than the best end. Hey, well, last night, right before lockdown, poor pet icon, and a great lesson about forgive. As you feel forgiveness, and I came to thinking that I am really, truly sorry, Mom. And tell Papa, I am really sorry that I apologize for all the wrong choice this summer. Please come whenever you get a chance or time. Emengin meneo yalo kunong orporo kanaga rainin cemarong puroma cedian kan hajari renijir anga kunai kadal bayani joen to his part em quite kamane padeom and right now e chuane we kwala kananis emarong jeb chuan harami jo e chubugi posen hilomor haga hadalis e kwala kananis imejala ejala you do something wrong em kajara chit kaman per haganis e pokola kwejen chicken ngan chicken pokon kwala kwan he hilomor em manewan kin karwo an aeng em ngai chuda kijin em ngai chep tamaki marongkar agi jala kailangan anit plan ngan ngamin karejara ilo ranin wajeo yar chere testimoniin komrare terem yar exit ilo rong chicken echep chicken exit yo hamroin akko jala ngai armi ngai chistere periji im chon rutere jeter kaya ballo juweo kan gay yan pinije mejen akan gay tigani ni pai chiba talbone o payo dalak kay jalay im gay chillagam ngai gar jebelo wain akko jalangin gar maj wain in gar pokkom roma talaga kay agi jalaga kan gay hani je jiloy eme dengan plan dengan pamalin eme dengan menago e chalak chuan armi e gar chibang kamaroy lo yene o e bang tata jagaron mama papa ko amro akijo be kajero ji to kom dukun pugelala em kerengan ani simpa ngai roji chalaka marong icem marong emenin imi cem marong kamane ecilingun to gen charoan pelo moran ko himga e maroi donganin yen ko ilagin tistero chon yene yo menane yo menyan rein rejos ene kamal ba kajaron baro braka ga chapilo ronga jaga wat agilo page mor ga ga em kamar manan kelani loran ke nelik tata e wengi na mane wananis before amro karcha dar mi jaro rar jab kabung pur wananis e melang ar mi jara marong jala ka che aga chep kan ga kamaro akan ga ani jio amu mani jio a het kaman ba kajaron en rotin rainin ilo e chalaka rok kata mene akan gay chiji jiago yo kalumurewan ilo bible pok ewan ugotak elang ien cemarong ugotak kalumurogwar
akal murewan ani dengan kuim nga never e dengan indreo e we ani jen kejaram manolep Jesus love you more. Molo Jesus. Ani jaman. Yeno tem jej. Cedera yang jaga anani yang magut acodop ko jar lo awain. Yar Jesus jo yar kabar beri. Harmoda jena kar coba do cigun carin yar yang jaga. An batak param nana to kain punyu. Yar pagcod uno ko moda jena kar itok. Kay Jesus yan yan lam nagun kabar beri ya kamu lo lani. Ilo awai meci nabar, ya lu kuncu dagam nabar ani jum, dia lagi yang aneh, biar yang cakayan, banyak nato kain punya, jum kamu lo lani, bayam jangan caku, nangin meju yar, pakai, jalan yang yang ciada ni juta kapan, pakai jauh cigina kamu lo lani, ke polun cila jar pelu purjin. Bible aja bayar ruan nabar, ke ruan nabar cen golop ner peyarar mesal, ini baru pare oyar lo mene oyar, pak cicis penan lo mor kamu lo lani, ke nani jinar, itu nani joyaman, jujum kota kota ngai lo carwami alap tadaron ni ju. Ano dan citero kan kualakan yon ni jini jaten perupe ni jalan kejero kuargain kan rin dijir kalau tadaron ni gurim racin cala kalau mor cujum ke meme jot pamali ni lo carani jan kejaram manolep ya ko olep jolopper kana ga rale to bodi yingan testimoni akala menen ay wis mi jala ga rar kile jencino ngan kiyo ini won mala wadum kala menen pulanga wani jar kamane ilo mewro amro aka kabiju ko nene wa ilo ranen tayje yo moy momro na karpul aka nanane jamman e jabon ko kumrar pe ubot kumro yat pinpul Incemen pamle pa pulen printer na kune. Kakumroy kune jaga pula ko tamro et pin puleo. Atu ligumro elugun patat. Ardo ngajari rojan cing cugul impulen kamene ne chaleleo imaru telak tol kwan kitchen impul. Jaga pulang alang pa ururi na ja putih jala ka cencongane. Akai jere ligla kai wow. Ebul kitchen ngan kagarugi ani jinar cuan ani joelep kamu lo ros cara mana ngan olep kumolem si nyawa yang ngan olep elengam lang ani jam mana ngan nga cerot minini dugudulo purwo ano na ngayon lang karailo yani ngacon karai me arjab emman religion je bewan cuman karai me karai jara ngai kami jangan nga ngai tor tu tor kapuk cibang do kajin pelle never rain tarajib cibang coron nga rajala kajin pelle cuman karai me roj kabela kan waim pampar ngan pampar Hello traffic light. Coron ngai peroro. Ai lugun curi wai terai wagai. Anu wai pa. Poin itu wa me regri lai to wair. Ngan riba janga. Ya majari rini jamoro. Ece belo lai dot. Ai lo yalangain. Rekebe ret walang walang. Yelang tol. Yang kana na pa minum watalak. Jangan lagi yang orang kan lenong, ngai pawiji nen, kabung ngane,
Mijen mai ginen langan hari nen. Kadang ngai kapuk. Meur. Pijaje ngai to ini chau. Hena ngai ne cibatok pagabaga. Imenyan pelo purwo. Ajari ne jumoro irto. Kaya to kom pauji pinjamen. Ngai kalau malah nyenritan wa pagabagin ralak. Ayla lario testimoni kan enang hencol do yan. Kwet pelo yan o repet kawatata. Enang yan ngaji tur tak. Nawa yan chin kumuro joye. Ijuntop. Iwarang kuam. Ais. Chuno. Ijuwe ngajakai. Pio kena obrakan mijak. Enang pong kebel tangai lor pagin lah. Enang ini kian rajutong. Yang kacerere. Ijal nangin cibanga. Ayala bagal ya lagu deh cimna paranganan. Enang ragi izin. Roy wuden aja kadang perina. Nah arti bang ngai no cuman mami, aja bayar boy, mai uci bang, karena kayak aja kan iroj. Ikan cara balin, ayar aja melal, hal pijibit, cuman nemanim cuman neluk. Ini ngai kamu lo lanit. Bayar ciri ngolah pamanin, ngancuin cikin par cara balin. Makamin, cutang dengan cijes, kalau kayu orang ani jangan lalin. Pengaruh cara kau kacu, andra gagirin, imragin, komodem cet, jalak kacu amro, yang ini ngacu tak keman, kalau kemana ani. Kayar tontok, yang dukun pulang bayi pulangan pagin lagi. Jono me, ngai royan mijen gainan karai, pengen 2015, ece bodong wan mainga, aku kami ngarto ini, ejo tertok, iwan mainga kan menaku kejut, yo me yar jep cala kagai, jadi ne bata ngandelong mijak, magayan, raini ni cem magaya, icuan karai me lang caraman. Dicapkan mayuk akan ayah naman hanian kaya raman oleh ya ko nga oleh ngaji to ko dum podok rikoy jina kakay nga jon tuwe ngan izin jadi an citro recall to jen ay tapel lo ko lama impa kamengan kotak lalabe cine mengang berjin ciga kai cina hospital kolo ay tabe langan okolama citi jala kai caran ro ruainek ya kai jor ani jen kajaraman ole Jolopur komolemki kene yeni na urus ye yayen je to yen jogo cigir tolok kai cep kanang rol ken agi cep kalak cuan mana nani ngan nuria jala uni nani keman min kai ngan kai ken kai kepala lagi kai cuan ani yo kajur ime marong ime rodum bit eme mana nani ngan nuria ilmun lang agane ipodo cuan yang mana nani ngan ngai lo tere ko ngai dalangan kan price ko an karai eno daro ko bailo raini elang ale na me ko bay pedron pen krin peleran yan em rol em pardal em cuan barien kan price ngai batamol ngai pa me ngilo puru iron ngai cep kanan rol ngai celo minen ko kali karangan nga yung raan po kung letok cuan ang testimonyo me imerongon kakay me gigyan o dimye
em ke yar me yen odin ye chet yen che li jap chet yen che melolak tayo ani ye le dongan ke akam molo la ani bo yilak perilo men ko repen e ka me ye em testimonio ale dongan nga pengain pulanan ijala ka kacuyu ya mi jala tahin hanan pakayang remaja kayang atoyan majal nei dok to ijan ko ci baragalak icap tema ka ko ni lanno magaj ako ni pikot kilen tayo ko ni kamane bokonanan wai cara kanai rai pikot ko do no ibaran marung ta barjan ratangane raban kaculo ecap emman kedu em wendrin pararanan im kadege ilo cegjen norun anan iyo ko cigir em ngayar bar cebje wa im yar baranan imi jala congon ar perilo wawinin em ar ya beli dok testimoni ngan nga alle dok testimoni ngan nga jolo pengain kapala laingan kejang kareran pe gay jutok men ko ripen jen kalaman log jen nanin jen pulanan anan ilo nan koan im recerong ke jen odem ji jen kajur im mona malok im kam molo lani kene emerong letok cuan nano me nge emerong kajak aga emerong cakar ak nane war cirong to ge hari to karayo me lali yene woste yene em ci bare to ge em ge ju to ngani pa ngai kun ai bo de ju pen karero ci dilo te bo aga hari to kan na to ngan nga ijo ge ya ya ta go pa wi ya ya kayin pelle aka molo lani ba karera raru go di tong nano ngan nga kay mo yan kanono ngan nga erolem dalam o es kadangin kemo yung pagaron yene yung eluna awur karero anani pachen perilu yen kay nanani kana kay langan pulani melangan karangan mo ruar wi kachuyo yara kay kem ngaw tawle puyani jago ole celongan kali yolok kamolo lani ani yen kun kajaram mana ole jan melolok kay meme pulana komol kijit Perjuangan kamolo lani jigan yenin kabuya ko olep ngayon joni gana bar kala kan ani jam manangan garbar role jen jebina murun pelelina luwayo pa kar olep yan ngai karak kumro jire ilo joni yan akar karagum tok alagadok himjala kay mo imar rebe kanya mago mal nga tagum rebe oleben kanya magolo kabi juguneneo walala mal nga takkan naib cip jala jada naib ka walele nga kan naib go agi jala ga kan kajor me manewan ani jum plenewan ar kaya barago yo kamman po inchu ta jan rainin ngai nang ni met e jala le yo no chuan nung ijala yo chongan lukun ka ajari ron ni jan ngai ra nang ni met yang ini zaman ani jan kajaram nolep Amen. Amen. Ngayon tuwing barkanan po ko na nan kan jaje kan man kay nanani ngan mureo lorane winne ka kan yang kar ci barakalak ci ginu mayen ba kan yang barung tongan yenin alu kun penangan timi ameng pem yan no tok wa kuro aki ci lo andu kun ka jarato yo ka ciong kamban ba kan jam maron tabar yenin akamole le ahin kan yang kar cilangam cari jo kakanya kar kolangan ijo dalam pokwayo rar payorwa kakanya tantal armiyo me ar koltok emjan kil manwayo matal melguna bang kanya cilla ko tilo torin moyo incar
Parolang anaiwa, parkol to kung payapar barwa. Ini jala kaya Henry na Andrew jara to tan kakurayan ko. Patienjap tabarian ko ramananani. Kamolo la ini inarun tabar ini katangan rain. Ini mata ni jan kaya raman olep. Amen. Ilang kay perjuangan kamolo lurus. Ya ko nga nolep. Ay jito ko dun potok. Chon mini na iguchen. Karin ragagiyo chiner. Seno wayo. Yakar kol tok kagay chepong. Ragagiyo eberilo nang limit. Prakara dalam ngan moyo rom. Kala kaibi pen chonganan majanoyan punin. Cica teruni me kekena paran. Imen punim. Eganan ba ko jojen kotak regagilo away kumol. Kumutara. Amen. Kamolo liroj. Ali karagay iwan malagot. Oh. Kumolem si. Iji takot nga na potok requestin. Iji lo Facebook. Pacen kotak kerentigan roje. Eno to kejoj mitwe cimor perjin. Ko jala caran ro rutama kai kama ko trono anani. Ei ba kumun pakai ro kan ron. Im choni ne rongan kerentiganin. Har chono melap monan cencinu nangar. Pagiroi panan rilomor. Har president ipen charin development. Imar preno rudal ipen pike. Imchen kotak ilo chari lo chot. Eligan raile ban raini. Elang e manago ci rongo jage kamulo li roy. Wani jen ka jaraman ka joy. Moltara. Kamolem si. Kamolo lanit. Modada kabuya ko yang ano olep. Kangay ci jadi jan. Guna panana bain wan mantang. Akai cino dan kar kamu je. Roja cep kanan bain. Lagi japa je nemani na dengan nga. Eno cuane ome. Cuane arame je ome elugun. Ar kamane menen im elak dok parcat arame je gay. Ko ban bai ar kamane. Im ya ban kola kajap kapala lagi gay. Coba manan kalaman lagu jan hanga ko lugun pamba har kamane ko lugun manana ko coba enu di nanis kola lugun kapala lagi kan man ginan ngan kes lugun manana ilo trone wan reilal ta manana kan menu ko mi kamani im kapala lagi ngan rome recep calagan lo marane ako iji to ko dijen man im to kala kamane wan anis ilo Oktober congorali do ilo along kuyo congorali do raneo rutorin cino pjana imajuri rain roll argo niju mcona bar tuan ban niju nien jadu citarenau rar kaya to ko jen majal kerja chokulo Saint Francisco rutorin tar etalilo fly di nair akang ngay perod mayo largi hindi jumro et koltok ba mamay im ngay bayam man ngay luon magun katabare ko magay cep tabare kum pin lalayain kum perie ba mamay ngay lo Saint Francis ko hak ilo chen pubum cuma aku mencalai Saint Francis ko airport ni jan elugun kelep akal lagi ni cep lukun reto mantini ke ngai ba aru dok kaja dengan nga yar ya bi to gulo
lelangongom eno nga iba ene chabaya boy ayar dogom lukun kligu dilok kaja dergerik kana ga ya lukun tanalle ga yani juga ini kamman chabarewa menodem che imnana nga chirong la ga mo da do hiba kajaro char payani jo da ni kamman menodem che jangan koe emai je eji lagam ka kamaro char chare dok chong larigin majal chong larig Ereo largin maya reo maya lilo airport yan. Choko to kajen kuajalen. Airport choko ka to kajen par mayal. Im ke kamaro charot im amen. Chare to larigeo. Im iba kor mayal gay. Im ke ngai rongan kajen mayal ngai mun. Iba komo liro yo ko harcin to kay. Larigin. Pul ini jelo marani kaje baro lari gini ju ime cep calai lukun cala kajin tele me cep calai yang amrak em ko lari gini ju to mi balela ma talbon nang lari kan yang magam ke jele lagai ciba talbon apa karena ngai ni kaje baro lari gini jum ke panane yo do grujar balewan airport ya ni ciba to piba ko ang lari gini me piba andro jala koan ar kairum pulum pugijan rutorai ba ngai kajin kenalangan lari gom baik pugu ta lari gin ako jaga baik pun tuan pugu ta jaga beloy im ke pug lari gyo ba koi ke lagu lo kia im jaga lagu lo ten pari lo rali de gawa im ngai pang lari gom pang bang kamolo li roje boy yang ini cebli ke japa jen koi kenta magai am hilong arrogar char Yung ina kam mana boy, in po da ara mi rain beren kaja baro ko. Im kay lari kay ni dukun cilla kay dukun kalim jaga ngamba mama ko mol. Ilung kamolo le mi bakamolo la ni cap kamolo le. Le ala olep kamolo le mudi nga nani. Boy chala mene ben ngane. Cokoron ya ko beri. Cokoron pulon mer pulon jogo ya kami jak. Anga ko ni lela puro mga nani jeni kaje baro ko yuk. Im kay karay ni kacu pangan ngampa ko pangan laro kumpain patong ngampa. Laro gini jum. Chocolate ten por tela kiyam chocolate ral de gawa choda. Imi ba ko ni mego dengan rutoro wait for tela ko jan ten por. Baraban. Ije chocolate ka chocolate pelo palunen. Ini kaya lagu li cipong. Kiyo em nyan baru tok kaya diri ngan ngagi jala kay. Ini pancabaya we yayo ini ciperi. Em jale ala kale menodem cik. Em ka karai ini bang malari ki inde jum he jadal. Ini lengan ini jadal em kacu peri lo kota. Kay chocolate lo ten por. Em nyan ada rijar baran lo airport em kacu pakai polang ana kota. Kamolo lani juga yang mana kainan. Enrin ngecek kata kerja di penani. Ani jadi kaman cabara dengan kain im rome pero dilo uminampuri lainar. Ani jaman. Omolimji kanan kubala bipen halben. Karena anis kan. Yang mana kainim kabalang kainan hani sinhar. Ya peri jenim kalmal kajan kan. Ajan malangun kar itu poin kalak cuan man. Elaban langan hani jamman. Ngan komoro charbaleo komit peri raili. Ilo wigin ilo rahni monjeo. Chujeo chonian digrene jumro. Are lang ina pedalkan kemur. Emang cimarokun monjeo. Call tok, emelawa cimerok, papa wai, jangan udah lagi ningin yang ngalau. Etan polangan chicken, ciri lagi jan penum udah lagi. Kemudian kalau lagi jan cirik, kalau bijan ron, par kolang bai, jiat ningin jiat pokai. Kemudian colok, dalam bianem car. Kemudian car, nyala kau menurut menjadi nganani. Elgi nyamper kol tok, papa kemiro itu, apa tayan kemiro itu ikut naik kuci kemiro, kiaratan pek ngabaran yang kecil itu kiar,
kuutelang nengi. Miar ba oleh menu mi juga referido karaganis. Komprar percolok ela bienem car. Imke komprar tapa lagi morinya cido morci komprar percar. Ke komprar idagam cido di pen. Tak tahu mana lembang. Oleh men roman. Jadi juga biro jadi yoit. Ajar ini klar ikut jaga peran ngai marongkar potak peran bayar. Podalakan peran imkat. Ecala caren. Agak arba. Oleh menu tempat. Ilang ini walak perawalam. Jelakan peran gara ya kajatai. Oleh men roman. Kencar yang ini tambah kayak waru jar mejaran anis. Komol oleh. Komol enti. Komol tada keren keren. Ani zaman. Ani zaman. Ngai cici merong jagan cunian. Sister rajan otomo aiwa. Kalakan air yang karatan. Tanpa wajan karu juwai rum nyari jap. Ar pin nganiar. Ini jalan naken kameng. Baik. Echala ko kotak. Cicala kay kalim jaga kay kameng aja do jan cuan cigino elugun etolak. Nyardan kaciyong cijatot. Ibai katalangan alap karan jet pini parian kuan barcot. Citu bani roja kapan ngegia. Pencu dagin kualak. Kena kay arjat piruru. Ame yang magutok. Megar tange perjalanan ini ame har. Ricu ame yang wawa to yotto. Agilo teryogetan. Karu wago ame yang rarba calak. Rale langane ke eor. Ilo rane inne. Pekamiangan yutok. Kerar paijan perkara raja dan karuis wago wameang. Calak ko takar rarba calak. Isrelam kalim jak meurin lo lalin. Keyenan renana yok. Kapo jarak aram jaro ananis jenian ko ananis ecala ke tola ku jo kami ang juto ko jani ar kaciong pe kami ang cap tabarijin agi har kononongan kararin ke ralu welik tatain ilo hiyoin potak jamla ko cap kanan be kejangan misi yor cuan mene yang man ani je bojak pen kamane ngan kejuci mor kararoan tongan nge kemang ci tongan wato yalo aletein arbar rice wa meang rum ima arbar man meno temci ke kemang ci tom relang dok arbar pen cecala ke nori nebin aga yalange Anis carabal, cek katalog ien ko areng peruarangan anis. Ien otem cek kalak, pe cala cuan meni benangan anis joar. Anis zaman, cik cinem kalamalak can ke anis zaman, kenani anis zaman. Ime cala cuan ciken cene kone, cene jilangane, kejangan perijin, car coba ketok ien ko anis. Imelo men ko rarpen. Awalnya berorar kok testimoni lak mengotarar pa rali langan anis. Ngayor cuan ampo kenali nek kay tolak nan gina loklan kamolol anis kanyang maninan imino klan kerengane ken menin ayugis ene ko bailo alin cilubugi congol cim jonal ngayor ampo kenal janali penron. Imlam nakan nan gini lo alin. Cidubugi congol cimjuan.
imero burwam kenanexi semenin kenanexi se kenanexi se juan se raremane selak sualamandre nanya kwe kenanexi semenin yorke mainai me periburwa kenanexi se kenanexi se yorke ruamwi katamina niskenanexi zemeninge hallelujah seskenanexi sesu serareman selak sualaman reinanya kwe kenanexi zemenin orgaine bada orgaine bada ilapurwa kenanexi zeke hallelujah koi misa kenge koi jito kenanexi meni chen kenanexi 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 hallelujah hallelujah come on Jesus hey selak sualaman reinanya kwe kenanexi come on Jesus yorkemi hallelujah si kenanexi koi kana ke Hallelujah. Hallelujah. Hey, sela sualaman reinanya kue kena
riro iloi terein gar pin minutim jijengan kameang kenwa eno ta bayar jeb cion teryo inugun piroro cailor rano ineot komrar parcece rani namrokar apo in meno amrongan takato kemar ka jatu ribe eliginot amro pelot takato chongoro awa relep kemne karem magetok eno ta pakai kemang jam magetem jan pung kemang ari ta to chin lo chim jona wa chuta a chupong kemang jere lang lo ale tin hotel ken ameng kar rungu jua mi ichi je chem nugun kalman laga janam ba chala ko kota kajan ancis terok kono kanan garbar penuangan yer yo ko chala chon men kemar kamane ha kemar krengan chisis kemar kenanek chisis me garta nge chala purwar kacuju akenanek chisis ilo char kemar kenanek kenale pen purwameng ingin kamolo yoin pakame amaram perisin arja cet terego robirorongan kameang cujum kemi mi jot kemi locar kemar jap kanan per kemar kanan kejamlak cuani ya carbal menine cacar bali ne madani roj emma ke cencigen ko rotolak cencigen ngan cigen kana ta tan cicis emi eno tempi ngai curang la kararin cecepar yang tahan ngan cuan cecepar carbal ngan cuan ak cici yang tahan ngan cicis im cecar bal ngan cicis ani ciperwes Amen. Camarong kali ala puyin kapupu. Kumolem si. Ya ko yang anolep. Mo tatay ganan kamolol ya lagu ti jom hay bujo yan. Ani camero jelang lo jodi ni lang reni. Iganan ito kum potok. Yang manewan ani jangan nga. Eno joni eno har lukun pin. Eno tiga no pa jakap. Jagulo. Alla ngayon lagi lo rumorane yung. Malukun pinangan ngayon maajaririn ni Jumaro. Imawala binero ko ako. Yan lelangan pen kering kagin sinamaro. Yan lukun ba kering kagin lukun echalakaw marong. Terin iban kamacha barewa to boy ajari roni jumro ra jakap kino charwallo jakap ro rani aleng na yer charwal imi jaje ini ta calaka marong calaka meng marong reng alatan kemana ya reng kain kemana pagjawan cemer keren kaki cina lukun kakak jore yang tapi ne bata relangan anik melabunin poin tokom juta kam lukun kalau kemana wan ani jangan nga ilo ini me lukun penangan ngayem ajari rein de cembro kaki ceme me ngartok peme ngatok pakame ngatan lala congon pagjawan cemer kakame ngarotal halukun yang manim ngajin ku kamolo nani boy kalau menakan lukun pen ak ay kamolo do boy ijala ka ani ijere to kumlo ar mojano marai hui ar palla kale
Beni jibang kongan ngai majiri ni maro. Ilawan rugagi rin chinemom chamomaro enot komaro tiga nang anero. Pagi jewan rawa letok cicunok taujin cicunok pokoi. Iya je ya wenan karta barak. Tuana kar keren lagi cinema. Relangan ane jum kaja tergerak. Iba lukun polo tok men. Aja riro cai tu ya. Raro tu dia tu pujen kain melalai. Ya lukun jangan perpangan keren lagi cinta. Ilun ngai jaje ngani kemata. Ilu wai rajab cibang ayo. Jalak rajab cibang. Ilu yenin me alukun penangan ngang. Ayala ba kamola nani. Poyal na wanu kun cibang ayo. Kaman bay. Yen charo jewan dego ini pa lukun chun. Yen o yam mana mulun ai boyoy. Family na artok. Ralukun pulang. Wewenan marungun gar. Kaman wen payag yeninum. Emman. Ngalungun kamola nani. Kamola ragarin cina milo aero lukun. Karjuda kilugo. Im cibangayo. Lu yenin me arkun penangan. Mengini emman wanani. Ilokia yati jejan komrol relale jenen ameng ikriyam pa ngacep jogon kwalok kiyam minin konareng ini jene menaro lelak ke ejong imyar bang kiyo ke olebem coren kiyo we ejaga muet budang mo yung ara gud jalak jabrewat ya re pega na kejaro kaum matan jata yanai matan cibu ila mengul kaum penewen yong kumarat cibu pen roinam re ngalakam kamolo lani mengi de jamane wana ni jangan kameng kamolo gerana de jumoro keren raga ni ralo air juta di kamarom jibang kamoro lo jabrot wawen kumolam cara man nga nolep ko ya ko nga nolep ele punto ci tem kabar-bare wen juta ijale eleng yami wo jilawan muin ejak cuan kata nami noyo yang mana wani rojin pokoto lo chote inen rainin kanani roj pokoto yo penden lo eliktada in kuilaginan karerin wo kachujo elang kuilag yar jab perye chenchinon yalagitok eliktada imelbak kamulo li rojo we ita bar eliktada in yemoy alabak kamulo lanit lo chote inen rainin Pui juta gijin yimlo turun medan elang karai elang ijala kacir melang icip jala kacir yang mana wana ni jin ngana ngai lo chote nan raini menino wat komol tata ani jamman yeno dem jej ani jaban ligu daga boy jen ata jenem jen kalumurewan eban wota ene peri jen jinun ngan jamalangen ani jin chouj ani jin triya mo gagai ani jin yagoy amen jit kamolo lani jigen ole ben emmane gainum kabulel gainan
ani jinar charong jaga ilo chodenin rainin jenit kemi mi jolep menina ibu jugorar walak kan ro meraj perganangan mi jeni bar kemi mi ro raj pelle oj pital ro raj pelle kapi jugone nako jen bar kemi mi karero jerim jadari lo kaya bonin yalago mi cicangin det taberer yang incarewal payro jen kakajur ke jimen kadagin ke ilawar cet karero merane cido jalagam pokoto karerin iccalagar kajur mecalagar merong ilangge para ibu jojim kajuta kilo juan kakalla ilo am kajutak tuan boji merong pim calagi roje jelo ole pen purwar kajo ole jalungan man ilang ayu jugo ilo purwar yam enotan kadagin kajelo nan gainan poe purwar rejke lawani man mejan rejja ben no jak jabarot wayawin agengin kanane wan pojen yudok yum kajitak enot jadaro nijin cemaranga wan malagot music nice no osya nice no osya Ngarong kacito ipen regagi jojolin wen jojo mon mantagam koko way golep menina ibu jugorar walak ilo jodenin rainin carangan kajujo karerin rar judak ilo peran imkalakan ani zinar poreno ro rar jamarong cijet kajo jolep roy ora ibu ilo purwer judak ilo daro jem debelakan ole menina ibu jugina ilo jode Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Cebarong ko chuta ke penron ilo ar kaude jiros. Kana ke chichito ngane nganar lela menina yuji gain ka jojo ilo chode ne raini. Anizo arela Kemari dok man mejami roj kemari yang jaga ceta bawa manis kemeji loe kajori lo puruan roy me anis jala karar dokon majano agi lo rele ben rainin im chotan lo rainin emajam par kota kari roj kena kari rong jaga testimoni ko lapta kara jem chaga awe wa makajor anointing wa mejano ada kajitu kanyanturone wa kemeji penrone no rutin rutana roam pokoknya bang Penyebab tabangan roruenek, ilami mi penro na kagay roy panyero kem, ilayadam chijet, eto yakar watak kanete, eto yakar yang adakan kemege yakar, pokan menungor rangan cokok, arnya beper, arnya lang maurewan olepen, kaya kami narong cedrian cora ini, ironya lang meninay ujuk kemari itu kami, ilo chodinin rainin, im kami
bi rewa jangan kwani jobe kami chale ke chala mene benangane e waju got mene odam jin e turn lives around e you got merong and meram e kamane be lalta da en peri lagata e kamane barro e chala gairnan ran kajoro ra shakari aramanto hallelujah Jesus kam kanan namaram of Jesus im kam kanan wistageo lewa jale mene nai wujigin nan turone wa mi rois pakwan midi anis kaman wenchan mene nai wujigo rois ran jogo tangan great testimony ngano pala ke kami serve a mighty God rois komol kanang testimony ko par palong ilo chadi ni raini lapta kan mene nai wujigin nere lok am chala tago be karare rajito kagi ilo adam chije jaje meur en pak chigin ilo nangan be jwan roy me rar dokkan mene nai wuj ilo adam chije tebela chala ngam kajor e majani dok nanen kalumur kakkan kajori nanan yon dagain kemene rojani kalangan pautan ana geleja yim piroj e chetana banacho yon aurwan edi rabanacho yon fountain jeni yon dagain eben yim roj kamile wajole budes ibolak nabar ngan kwai roj kachuani ene amman en lablagam kajaram geleja kain olep kararin kamane bakamen ron kan chago ta ko memam karere lagi imrane pakchi yari roj ino adam si jete barang ala punjir kapo kapo ino ar kamolo roj Hallelujah. Amol Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jelela kelang kapubungan Jesus lo chode ni raini. Macoj marong Jesus dependon. Kamolor gagi nugan jat nani jarago. Jemarongun yung jagi lo chode ni raini ni. Kamolor di roja gan oleben karerin rar pagayat paranim chuda. Kia mo kata jana ne kajawala kak lelangan naneo chode rai kujurun roja ke. Amen. Ay jelukun kujurun roja ke naneo ani roj. Kamana boy kamin juanwat. Ni bijala ke yang in naneo irojar ligudelo pruan karijaran. Yar kanono ngane kan kay jalay idijuim jagalay koar ka jojo. Imengi naneo ligudelo pruan karijaran. Poin pokotongan ke jojo lo chodenin rainin. Kaman boy jen juanwat. Yang mo jengin pagkajangan juanot, kaya pagkajangan kubai pendon enodin, hak jen juanot dulu cabaro to wawin, ilo ayu buju kuar, ilo kata para kuar, ngayon mo jangan juan jen cipangaron, ya kau yang in kejuan hak juanot, ilo anis, ya kota jana ne ilo kajen izin, ikan perjuangan kamolo lani juga, iyanin marongin juaneo pokkanan kamolo prajadaneo yung oleben na ubijaro matanum karerin ramarongin leto kuyenin ya alba caraman kan kay marongin pokkana lo jodenin rainin mo ta jana ne itongan na no ini kajuda pen kuaireo pen jojum pagjagan kami ang naiwan malakodam aljuanal. Iri alago dipen mado ini do jodenin rainin.
Kang ingi marong kacida penolep karero boron jojum pagjegier. Chen palela kailang kapubungan Jesus. Ngibarong kacida pen kerinti kan rorar pojangan pagmenin jorda kainarilo jodenin. Wai jene cara, jene jangan malah orang cara. Kami jene baram kamu lelok, ani cuma bilang lo. Rai leban lag rai ni nak, elegan rai leban rai ni. Pensioni ni ani cuma jam tabarai. Kami har penitogi, ni wat pensioni ni wala bermawurak, wat kau bayi ni har menjeroa manis. Pensioni ni man, pensioni ni aibu jual. Sioni ni buin ngazim melu iman macam kami kita ngana mai ni minin seor tak koam minin kejaraman ko anis kuar ko jadi itu kejaraman paham ni inam kan barang walak edam kan ya teo edam cheese selalu bersioni ati silakan kami lewat kami mau dem jadi karero amanis giruman kejaraman imtalan setu kejar kejaraman pe aku kacojo rani jadi kete korot semerong ani icar bayam kejaraman ini ilago de per en rini car in kerengan ewanis ilo etam Jesus kumol amen. Yago yang raya lewangan olip karerin Cimim catim irani wan malawadum. Nabarani jum kai boje jani jilo heligan rali ban rai ni kan cuan ada taidalin. Hilo ar cuan wadu penron. Imilo ibiru congol jabada im rongol imenion iba. Chalamala kage ron im cibang ron. Pejen kualok yawe ngan ron im kamban yamban. Imilo kor jana iba. Cicuan wat cicuan wat pamali. Imilo ebijet Emen cebada em cidu yo ne jaba. Komun kade gum jangan wada mi merong. Po komun purwo cuan jilu cetup ko jar. Kena ina mane jilu ko kum ipen rawan. Cemerong ke lelak pujin elak kapobongan anik.
ที่เป็นร้อนหิมเจสบรีลูยาเวฉันจะว่าเป็นร้อนเห็นว่าจนความเล็กเวเส้นกว้างออกอยากเววันเงาลาวอีโลอาร์ซีมาร์กาเลกรอนเอสโกบราเกสกันอยากเวฉันจะว่าเป็นร้อนยิ้มก็ลงงานเรลาส่วนว่าที่เป็นร้อนอิมเจสดอรีโลยาเวฉันจะว่าเป็นร้อนเห็นว่าจนความเล็กเวเส้นกว้างออกอยากเววันเงาลาวอีโลอาร์ซีมาร์กาเลกรอนเอสโกบราเกฉันจะว่าเป็นร้อนยิ้มก็ลงงานเรลาอีโลอัดส่วนว่าที่เป็นร้อนยิ้มเจสโรรีโลยาเวจะว่าเป็นร้อนเห็นว่าจนความเล็กอยากเววันเงาลาวอีโลวาร์ซีมาร์กาเลกรอนเอสโอบราเกสเกนอยากเวฉันจะว่าเป็นร้อนยิ้มก็ลงงานเรลาอีโลอัดส่วนว่าที่เป็นร้อนอิมเจสโลรีโลยาเวฉันจะว่าเป็นร้อนเห็นว่าจนความเล็กเวเจนกว้างออกอยากเววันเงาลาวอีโลอาร์ซีมาร์กาเลกรอนเอสโกบราเกสเกนอยากเวฉันจะว่าเป็นร้อนยิ้มก็ลงงานเรลาที่เป็นร้อนอิมเจสดอรีโลยาเวฉันจะว่าเป็นร้อนเห็นว่าจนความเล็กเวเจนกว่าโลก
ya kwewan ngalam ilo arsimar kalegran es cobra que ya kwen since we been run im kalangan rila Tamarong galelak pujin kapubungan Jesus. Kamolol kuairin ganjuan nampayaman. Ilawar juan o dipendron. Ko iban war pagjuan niye na yatok. Hak ilo awain. Cebe ojagan rong jagay nanewani roj. Kiyo ini kile projadanin. Joanna Madijan. Yo ini judokom. Kuala karagarin. Ke speaker wallo chodenin rainin chen balelak pujin kapo Como lemsi Oda jena ini wan malak odom bidom kalak karagarin kare jara nani jagr kanono lo elgan railen rainin ganan pagini na mana moda claim kamolo lani jigan chuani na man chemarun ko bai pendron yalage hechabagan pebe mamna koar bage akan planning pebe anani chemarun kamana bachen ko bai pendron enot set karero anani manager career ngan kamane charwalin chatay monono im charamal lo elgan railen rainin ba amen amen Sibugui rong ro chame bak yar mono nagerar panganeo cheni langani manchio ba im kiye chemotok emela bar mono no im langlang im kamolo lani jigen ar merong war ko badok im pakajaraman im charaman yang ini meneo
Cije guyin kadamene yeno dum cije lo ari doguman mejenani peceni dogum pakajaraman. Amen. Amen. Kamolo lani cije dilo ijo cije diem ronjaga alep nanin kanan ogon cijes. Emilo cuan koran him cilungul cuan eon. Eja baca berdo yang nan kami jeje kan. Tago ani jar kamani. Email war mana kena iluar ko wado cicip dom kami jeje kan tago me ewo repair. Me cicara man kaga ilo me urin. Pai calak tago yer cirgo dia nara jago. Amen. Sete tamyak menin ga cirgo dia na menodum cicilo me urin rani jago. Amen. Itamyak kena ga bajet cicis matan cirik cicis krai jana cabalaga to. Milgun aurak pajen kaya barang me urgoar. Im pajen cudak penilawar kamani carbalina nani. Kanan kobala gilo alep nanin kanono goan aga claim kau desa goan Presiden ewan yola Presiden Valentina laga piol kobala gilo an claim alep regagi rain me charge kadamene ga ramarungun perjina is kamolo liroj pe ramarungun perjini melbar budej per ramarungun kobado guper ilo yenin me jangan kejoy kacojo karai kanan ko balagum kile ale rain rar ko badog jen out of state kanan kamolo ler ilo ergar cholag yen go ramanim arong kreum ko badog jalaga cep kan cabreot akan area wani lo meur wire rejido kan ga yeni ne jangan yene ngani je cebangan kalokun ke anganani him elaba kamolo lani jilo chodanan raini neno kleo boy ni dogom kalau karagarin kerin regagin cine ragayo mene podo naneo ijalaga olebem chala kachen ak pulenilo choyo ani milo anagar cirok pein regagin iyan tayo ar cirok pein regagin ego itamak enangin kejo cicep chalaya agilo chodanin agilo elgun ralben raini ni garan dom kalau karagarin inbene jidom podo naneo cenani jilo elgun ralben raini ni kerain regagi inciner kerain regagi encela Samuel cemaronga lela pujin kapobongane ilo anci jado wadi jinim katari agne jmaeni 1 month tak cuan ligado duim cuan lerojin kucai inge kerain regagi ni rolangan kucai ene cuan leroj kenege kerain regagi yo cineroj maira langin pelik agar eje lerojin kucai kia kayar idogum cirok pein regagi cemem regagi kajemelang Samuel cemerong kay barlela pujin kapo bogum kau de regagi cemer eroar merongin cirok pein ronilo ngai kana pe na kabogum kwalok ngatewar cirok pein regagi aga ewor cijino ne yero ajri ime wor rali dak cibuyero im ewor rongol cijino iyo inaero kar ini jeba rekal ilo carbalina nani enot fonter ngan First Marjorie Full Gospel Church. Elbar kamolo lani juga meurinan keren regagi inciner encelai cuan karayo melugun yatai. Cokonan yatai menge. Emarongin peu bulo cabro wawin ange cuan yame angane jata lempa. Enendriyo ene cudagam kamane. Imi jalage kencar balina nani jeme ari wodo ibo incuan karayo me elgun etem le lage ngan kameng parain wol richir grain me recar bali pemeng ngi merong kle
keren rugagi encela Samuel juga gal lerojin kucai aki cuan ini juga lejalain lora pem jani dogom cirok pain rugagi kajamelang Samuel me juga kojan lora lopet bejero im jar togo daga cuan parainut keren ano im manoyalat im parainut oi baca wir meji colaper ewe yang ini keren lagi yang cela yo menej podok nane nani jilo codanin raini cemerong ke lela pujin kapobongane ewe menin wat podanya na lela ngani kanan barkle ale karero merar ko bado glo yenin mere jido gojen iglesia ko ched imrar merangun par ko bado glo yenin elang kerinti kan romi jilo mere jido gojen iglesia ko kanan ko balo glo alem nanin klekom im kaudej kom kanu jine amol kana mi gar merangun ko bado glo yenin ko ani jen kejara mana alem Como taba. Amen. Kita rai mana dan amen. Kita rai ceraman dan amen. Yang lebih ada kun ceraman. Ken oleh benanin konono korar cudak. Ilo peran. Im kalok ken yang mana anani. Kalok ken kajoro anani. Kalok ken lebih anani. Icep calai. Ini judan kono genta kiri de lo nane kaman ba kemin cuanot ole ben nan warar walak ilo raide ben raini nak chodinin raidu kun lain ilo nanin ani roji lo chodinin raini im tidu kun kamole nani arpak chon week ina meng paglo char payirojin sibang kameng Ido cabra win. Ilo am kar keboy purom ngan yenin railin merongin bang elik tadangan kameng ya jene barangayat ene barameng tan elang wallal ko kameng kar yoni yar jab piroro wigin ilo am pere me kadak kamani pebe ngawan yenin harjep yen hebiroro eno tami gar chuda gatok im kala ken men wo repen ilo ami kar chuda kam kala ko chala ko daga jan kameng agi kamolo lani kin ge meron tabrak chedan ar ka chongni dok pen kaman ka perer agi chala kan meron kin ge ani jaga jor katarot yene wan pene talangan ijo ena ingata ngani dreo chen kate karero anani ewe parchonalen ini berpata kelun dere lo nane wak kamolo lani ikalimur ngapan aido wa kenono kini erere lo pen romera lu kunchuda kalau ken kajor ewanani kalau kene mane wanani ngan mor kinair ewe elang kwar podok pai bolo am ni pemtok presidani narwa inta ini tan kalau ngaido komrar cirok pendron ilo July 1994 lo chongo chigino ran ewe yeno komrar aitu yarba ait yangin raneo komrar kalimur nganani ke komrona yawe odaron im ke baro odaron mai mit enai ke jibil komro jendron ewe yangin raneo imi cep calai cede giye inamro mor im yawe ron ilamro morim cerban nganani
e way ngin raneo em yalang ini mo ya kenono chirik kadangin bay ichep kanan bay chen melolok ta ko me ani jadu kun kaju da kar mi jerain peran ini dok im kala ko ne mane anani ine kia kala ken chinon amaro am jeng kaju da cerabani anani arbat choni ne bin renin kam jalal artor agi kamololani pe emarongin walak chonganin rainin ilaro ko vai pendron ani jamman yeno dem je amen ko chen chari pendron chene char kemi jina barep im kamololo gani ken chonien kmat char im reimanta kage ngani yenin pe kemin ko vai pendron mana mo to komprojak puro mani ken nan ko am ramman nan ko am ramol nan ko am ragajor ngan meur ginam ka chojo kare jaram chalak chalala ngen e jabo e menedet agi char katay ge man me jam poiroj konchoj im chibangiyo ilo au ne telebari nani ni em jam digut ilo puro poin pokodok ngan kemilo chodi nen rainin ichar ilo ete imba komolot amen welange eber Bible am ipam ilo chodi nen rainin kanan pechene le kalongan yonin kononoin meto chola per chon ko pel chon chongo chim jon chabada chene ridi ale ben chabadain kanan ba ko jojen ridi pendron chibanga ridi ale ben chabadain imi jo nano ini jito jani ne e rongo choni on a chene le kalongan poin ko pel chon chongo chim jon chabada chen ridi ale ben yonin yalangai yamman po chen chibanga ronem ridi ale ben yonin ai chabadain chola per we yalangai jam noi kon mai amen amen we cho jen chimo ridi pendro jen cho chabada im lalawa jangan ron chijinoyon ba ikonono enoti ne ba majinan chije awai motok kon kai bo yo ne yum pe ne yumen yar kwal oche ma kai bo yo ya e chai bo yo ye o da jena amgar kaman mallam yar kwal be manar mi nem kia bangai nu jin payar gitok jen ipam yemre I chep char ganir I chep char gan a
kwale do ngani pe kwar ja we mo da jana mo ka man mandal o jema e wene i gin koy a jana ken koy yim re no jana ken yar Iman perilop. Amen. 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 Yala bar kamolo lane. Jimi onin kono no yo ar eni jito jen. Rongol chonion jen bari di pendron mak. Ilo rongol chonion ni ba. Amen. Yang ini onin kono no yo iba kaman pekemin chuanot. Kaman pekemin chuanot. Ilo ngayon tebirigi dok jan chuan ngal lalim. Awai cije je magai chargani. Magai chargani cije no ngan chongo radem jon alang ko ne paridi rolo jem paridi. Paraino chargan ro regaloran. Lal tahu dengan cep kejam lokai, ay cepatain, paraino chargan ro rutamak. Paraino chargan ro rutamak. Nanin, yang barang ni dongan kejido cawdin raini ni ba. Kaman pekemin cuanot. Kaman pekemin cuanot. Carong jaga oleh nanin testimoni gong. An kacujo kararin. Ilo air ngarconot ipen Christ emarong walak. Yang ginan ani jangan mor ginair. Imkin kayonin kanono inarang ejito jen carawan cije. Yang in emarong nito kananin kaman pekemin cuanwat. Eja ba? Eji to lo carayo angin oleh rorut tamak. Peyangin kanane wan cije ngan rorut tamak. Pejen en war ipendron. En war ipendron. Imiangin kanane wan ngan ror ngaloran. Peren kajor in kanan ken molin yagoyan anit ngalalin. Peren kajor in kanan ken molewan anit. Ejagoro ngaloran rainin. Kajaro in kajaro continue carbadinan iroj. Yo me kanan pekajaron kajor. Im kanan ken mol yo anani. Ilo anakar molang alalin im nedo ni Jesus Christ. Payan tabarek im tabar ne urewa. Jadi kun kamolo lani. Kenani ni ome emarong ni dongan kajang ni ucap ni rainin. Ini tak kerana wigi ni arjep cuan wigi biru. Cuan ni na dukun pen maya rainin pen cecep pekemin paradok elang ijiloy. Ami yang bar kenono ken tago mi ceda ni kaciungin bar to bain piwa jalam na kuan arami agit kamolo lani kiniga kaman pekemin cuanwat emelang ceda yono ko ak poin ko yar kanan pudongan kajang baran bar kalag me orgainar ilo ar me orim charban nganani no diar kali murge pandu kuna itu ngak kono kin gai ko walag pena adep karero job para karero job ken oliven testimony again jadi walal takot
Poin ng pajon, ak po kayo ini po dengan poin ng pajon, ikan ada baca ni ada kalangan poin ceromaya. Ada kalangan poin ceromaya. Ceromaya cirungur roce bata. Jenis kenono cirungur cijino yon lalu jangan yung ujuan. Colopet. Alangay jam do coromaya cirungu roce bata. Awachen kono ipendron ilo malak peromi echalok pokpulu na iper en manair romajake. Imro echalok air parainot paibal. Awachen ridi cirungu cijino yo lalu jangan yung ujuan. Chen ridi pendron e jaba iro jani jini jidial ar pangan ye coromaya arami jero pa Ibu jarang do yang ujuan. Ini iba ridi iba. Iro jani jini jireal ar pangan ye ceromaya. Arami jero pa kontar genai iming tan im nangin mit renat kaman pe. Cikin kue lagin en pung yo human pen kingin papolon. Kiyo kwen rongajangai parcuan men inai pa. Inai koko ilang to arami jero cenailing odam jej yar kecebeleger ye kayar kanu jin madarda imina kecebeleger yer ngan izin peran yawe im cokone ye eba innem rana ro imina airani inai lelak nganir pencuan wat air unin mur Engin peran kau deje jen odem jej immenin enain menin kajaramanir kabro inir Engon nyone jema ina kaman cuan pujen iper eoe nganin reo ejamin pejerak a kaman yaman nganir imina kaman peran mijage ken purwer peranjapar ogotagalak cenium. Yang cuan iba. Inai manana in kaman yaman nganir im kena leben purwo imau inai kaman agir ilo enin nganin reo. Amen. Im poino jamarong ilo ani jar kenonongan ceromaya ken cuan otun yangin kenani cuan wat. Ani jadi kenonongan reganan ceromaya kenanin cuan wat. Im cuan wat gay elungun laptop jen. Elaban laptop jen. Cuan wat ewar cuan laptop jen ewar kaja tergedek. Ewar kaja tergedek. Cuan wat ewar kaja tergedek. Ilo anak rain kar gidok ngani jin man dukun war kaja tergedek ko ilo ilo air kar yoin men ko repenim recep cala rai ba recep cala ini kaini
Araligit kajadirigin payiro jenaj. Kaman ay bojojoan kalau ay bojojoan nganir. Kaman po kami cuanot podok cuan kajadirigyo ay naman. Amen. Podok cuan kajadirigyo ay naman. Kini cenani labalab cemerilang. Kajadirigin ay namanin podok jen ani labalab cemerilang. Kajadirigin podok nganukit pwede jen calake cek ronanit imanit ijaranit. Kaman pekamin cuanwat. Podok ceraman cenanit. Cederi ceraman. Kaman pecen cuanwat podok nganukit ceraman. Cemarong lo ceraman kome ilarang ridion kain. Baik nampak cuan podok ceraman nampak cuan baik pujen cem cerai enak jangan indreo pujen cem cerai enak jangan indreo. Pujen marong cuanot ipen anik pujen cem cerai jangan indreo. Cemarong pa cuan meneome ikatan anik imarami. Karero racu dagang pa. Yar jeperai naman. Pakapakit perpurwa. Pujen cem cerai anik ikatam yang ini merongon walawan ay pujoy. Haleluya. Namparo ilo menin ceramanin ani jay keceraman kay ejamin pujerak an eamman. Kalau aneman, jamin pujarakan kalau aneman. Kita ya ini jarang menanganin baimen. Ijala ka olip, bancuan merot karai. Aga olip berwit. Ani jarang man, coba, banin pujarak. An kalau aneman. Nampak cilu, coba. Inai keman beren minyak ayo im cepar uko tangalak purwer janiyo. Ijamin colok penampak cilu inai keman ren minyak wen ani im cepar uko tangalak purwer jani. Imerongan pa kau te rencale kau te jani. Minyak ane jitok kau te rencala kau te jani. Im cepar uko tangalak purwer jani. Im ceramah ni imerongan par podok kein kemen aja Im ken aleben purwa ani jepa ima ina kamana gair ilo enin nganin reo melelin enin kalimur iyala gayungin kata kararohan ani pecen perilo ailungin kalimur ani jar pagake im cen kata ikit Payani jaman pujarak an kalok keman yang menangan arabi jeroan. Haleluya. Impo ino nampak cuan nai, ino tak apa? Ejibang, ejito pa ejibang nani. Colok pun. Ejibang. Cuan wat, ewar kaja tergede. Ako poin ng paro. Parceromaya, rongo ni mencebata. Jojim, elagalangan ceromaya, rongo ni mencebata. Jojan ridi pedro ng pokonan ron ilaroy. Sibang ron, nan kinanani, kome, cecem marungi. Ceromaya rongo ni mencebata, cim jonot yun. Ken ridi mga iba. Ina iligup, Amen. Poin ni, cuanot, keman baca calai, jaranit,
im kecil arami jeroan. Yang ada poin ni orang. Andam paro. Awak poin andam paro ni, coba. Kaman ba kami mencuanot, kaman ba enwar anani kanan, poin calai kenole ben purwar. Yang ini kanan anani, poin calai kenole ben purwar. Poin nampak cilu, elang-elangan, cacara mayawat, cilu cuan cepata, im cilu nemenion, paling mana kia. Cilu cuan cepata, im cilu nemenion. Yang menjaga amlo kan main, aku kan malu tam beridi. Amen. Poiro nai ibarangan podo gilo yonin ak ceromaya cilungu cuan cepata im cilungu ni amen yone iba. Yara no cuan leo pelili ak ibarangan pa cuan papa nganir. Tak cerbalewan cuan papa elang ini di toglo cuan kacitak. Cerbalewan cuan papa iko ko baik pam leo peren cuan wat. Ko baik pam leo peren cuanot. Kaman berke mencuanot bengecar rubie puruan ani cemero jilang. Ani ewe cemero jilang kencepo kage war ar perodem kalawan yawu. Ilongan keageniuk ilongan keageniuk. Ime taga imerongin pa, ejain wat cuan pa ba, agi merongin pa cuan le pelini, kini kay cuan arga jebarok, cina ole biminin kau koreo kau tem jirani celit, meurwad. Ilangin pa bain, yo me ceceraman kagilal, ewe cuan pa ba ilang. Yo me, ejilukun, lale kejem, cep kiri. Agay lukun kaya barok kay im lukun la atabog di kay im lade kay chen iurina na yo mi kaciung ni dogom etere kacuju mi oran rijar barroana ni. Amen. Nampai amen poi nampai amen. Nana poi chen el galangan kia koit percon. Koit percon congut cepata im cirungur rani tek. Yon conot per cepatana kejangan ni kata kage. Koit percon congut cepata cirungur rani tek yon. Cenri di pendron kia jawab. Agelang im ngailo. Amen. Ini ibar ridi. Enya ba. Agelang kamani menge kumicap tamak ya. Aku tamak cara malu wah. Poko mencalai. Im nalele pe cema perilonga. Im ngailo cema. Poidio nai kaman pekemin cuanwat, kaman baicen calai, im tamak cerbalu kawan krai, elik tata cerbaleo arito kage, ngain kai pe jen merungun
kogo baik en marongan kogo baik ke ipendron. Amen. Ene jitok cuan kacidak. Ngan kajang ngi cien poin na elik tada. Ba. Ta cara baloko. Ak cara baloko pajen calai im tamak. Ewi cara baloko. Ewa kamolo lani. Ewi cara baloko elap tada. Kamolo lani ken nejin ciji krai. Yo yar dukun cara kan kai penor cuanot ipen. Ijalaga ngajar jap carinan ngan kai inem coba dengar lo morgin. Coba dengar lo morgin. Jadi ngan dukun caji wani nani. Jadi jika reot tolak janani. Akin carinan yo me arcar pe cencuano tipen ewayangin emerongun lo meorin emerongun tabar meurewam imeurewa kamolo lani jikin lo meorin eno cuano me arbar etolo ke janani ikamolo ne kini kan lo meorin emerongun tabar meurgidau poin cuan rijar panangane ilo meurim cer panangane wayangin yalang yakar par cuan kan melele ak nan poin par kai to kolak melele gin I yar bai kakarugi poi erela ko dilo nan ko an karerin romera lukun peranim yudok im kalo kun ceramani nanani jangan morgain arwit kajojo elap tata irro meradu kun cuta kemperan imitok kin kajori nanani ngan morgain air awai gar paine kia wata jana lelangan ragin cinerwit yang inane aja malah kalok yang inane kaman pekemencuanwat kaman pekemencuanwat cemarong ba iroit kaman pekemencuanwat iroit kaman pekemencuanwat yang in kanane wan iroi bakajo yen chono dilo poro chono dilo lamnak chono dilo nabarani ilo aroi ko ba do yen ginane ichapai kajo yen ko ba do ba o ine tallo ni men manano pendimen ya jadi do ko yen chono dilo le ala ku te mai bojo nganani jaware meur ime chemmi e ko ilo gar chuda ko amaro ar chuda ko alukun pin kakaruwi kamar kamani lo chon wi gilo an kabiji gunenin jejilale anani jilukun caraban wi go kain kajuan do chon apa men cirig kamengo komorodam cedajirin kain karo ar to gurga girerim elang carba yo ejino rigmin wigin kain karo ijilale anani jilukun kalokan caraban kalokan aibojoy kaya ragin kajang-kajang wa me calokan ragin kajang-kajang ken kita ragi cetin eja ba e wa ine katolok kiyo bay ngan ko welak lale anani jidu kun caraban ko welak chuaneo ela ku welak ro chon lerik im chol ladrik chuaneo me jaronong ko jay ku ji no ngani ela ku welak lergin won mata calokan arba reko welak kiyo ela ku welak pan largeo chon rebelle nga kajin majal calokan won ngak chon wurin chon kajin majal wayangin arami jero mo tata ba kamengan kajudak carbani nani roy rein ro wela ro chon charong im chon rebelle yo me chep chala ba yawe chep chala ba ko jita kay digin mi jiru kun kam holo nani kin gayangin kanane wan hani pejen wan malakot idoar kantini win charba dewan emel ba ka molo nani ko mi oyi lukune modi la mi oyi ngar kijen me imro nya ke chon nani erik kenci kamman ba kemen chonot oke ragi yani jen ke jaramani gitu kam man chabrewat yem ke jam logi ini naro
Marong kay walelo pujin kapo. Kencet melele ko charong jagi kichen. Nani na kajor timinan. Iyan rally nan kararin. Ken nanin kaman bay womin chuanot. Imalabar kamolo lani. Kanano anani ngan kech kararo. Arami ro anani pechen chuanot. Amen kay. Imalabar kamolo ken chuan nani chala bar chuan nani nai pagdok. Pai jala ke melele nani ngan kech. Ire lakan keren ragin kemelele timin ngan keyang lo chodin rainin. Chai wuj ba kechen chuanot enot cedro rejmur im charbal ngan anich. Wana tamak menin en paimen. Ina judo bajen kacida pen music bayan telegach ilo chuan al nabar ilo arwin na yuan matang aniji. Nabar tokajan arwin na kubado ki penron. Mengin charewar pagkajuj en chuanot. Mengardak kacu iglesia ko ar kacuyo ak chuanot ipen Christ. Haleluya. Colokadan iglesia ngan iglesia. Kan kecik perut ilo chuan winin. More yewit Christ Jesus. Haleluya. Chen wan matak imitongan ijin ngan lelak kinmaki. Ilo ar charim kacida kipen puen letongan kech. Cet poroga raman. Cet alam nako raman. Ilo ar chuan wat ilo Christ Jesus. Amen. Hallelujah. Em kamolo li roj boy eleng ragi roj chemerijin raberijin. En air na judo kam cari perilo chodin rain. Ecep cire baran perijin. Em keren ragi rain. Kabar parainot perijin. Kayu juan mata kam ko baragijin. Ilo alelo kamolo kencuan nanaman. Oce marung ngerong aja kay. Oy me anis ali ke dubruan. Karari nalap tada keren ragi ciner. Nabara tam cheeses. Kenali penron ilo alelo kenyagay. Kil mejer. Em kadmene peceda pajar jare bojak. Pen kajaraman kejilo chodin re. Kanano arin kararo bajan obrak kajor anjena pajarya. Jam itu kot, buai penron, akan borcuan kanan, bajan obrak kajor. Jenali penron ilar, lelap kenyari, anani kilo. Kile ani jeno cuan ani jinyo. Kemajuan pero, erreu ilok Nabaratam Jesus. Hallelujah. Jangan obrak. Haleluya. Ilan wartinan ragi rain. Keren ragin rain itu cari pen kacoyo kararin. Jai wuji kajorin. Jai wuji kajorin kararo. Kajen pobado wuji norcon kanani lopuan. Kajen obrak kencedok pajarjan. Haleluya. Nabaratam Jesus. Kalau cuan menemol bayalang ngecedok pajarjan rai tako. Leben pajen cuan wat. Ilo archer bali penron imur. Eno chat kararo karajan. Nabaratam Jesus komor. Ay boy wat kenabi netam. Raman kajojo yan. Ilo amido biman mejamoan. Kalau purwa miro jelang wawen ko merecha pe man ilo nor. Jelang yen purwa merecha de jelang. Imlam na ko am jadian.
cep kabung puro kamu lele pencuan nana man lami do pencuan odi dam Christ haleluya en parpo vai penron ilar na bar penron malago dilo nabari penron minay kachido chuan kachido ngayor pergan nangan mix ilo awain wan mantangan ni naman ilo tamak kay chala mini na bin ngananis ngan kemuriok chen nangan midiyong kachido kipen keren ragiro kung naiwan mata na cari pan rain rajai wicar ngayon nangan midwan mata jam biyak haleluya keren ragiro kung meron mata man mata jo haleluya orang more Jesus waiting for Jesus, hanging kanadawa, lolang lagi kamay, hanging kami juga buat kami kurangani. Jadi dalam Jesus, atau yang barang kami juga kenangan mikuan, mayang akuan, family akuan, mahajuri buat kumpul. Coba celok winin bagaimana juga bagaimana roh jangan. Ay ni binam kanunong ang chodi na raini. At kila way jang meninay ko pagkamiyahay. Kalaktaga kamiyahay ko ni kayori. Yapanay kobra kang kakayawan. Pagkaminchak karero ranarwin kalak. Yung pagkatawilang karero rektor. Ilong bilalin charawin. Ijang yung charwalayawan. Kami kabar lang kami junen family otem chicks ilo chujuan pero otem chitanis nana kalok tinatam chis kirot komol kami kaiboy hojiyo kabar yo hojiyo na ole ben karare biro ilang mayo na horari to kagi odo yang nanam dili per pagala ole mayo na otem Pujuan, Noya kajor, yung pamarong yung minotin ko kemarin yung colawan darotan. Noya luray laban rainin, lantaka yung rose, obrak, idin kan kajor yung kalang ilang karari dito. Yung rancangan obrak kan cedap pajar-jarahan. Ilo etam Jesus, ilo etam Jesus. Jesus. Oh, hallelujah. Eri nakajor. Nanan marunur. Yung kobrak, yung man. Kan kajorin. Pag kami marungin, labalong ang palong. Dito ka doon ilang hanap Jesus. Oh, yalala mo
Ay, voy a ver, Iga way tarong kalak ke kayor. Cobra kayoyo yani. Pokon murang ke kayori. Manani lang mo mitao. Ilang kamera lang roret terdenanget. Ilang tudal ilang kabi yudan ilang chuyo dari. Ke kayori. Hode cejai wujud. Papan Jangan peran pada kalau kan kau
joror kay kararo. Hallelujah. Coba colong wini nar ko ba da gulo yen kay na kare. Yang ije barang ini da ban jan rong jangan cuan na ngajor. Ngana telenor kay nar. Hallelujah. Sabar dalam Jesus. Lunang dong kanyori. Puyin kapawok. Nabaradam Jesus. Echa lang wini nargaritok mail payan perijin. Carai uji kajoran cadap kajar. Ang kom na pag merong cadap kajar na cadap yomi. Bay kom na jar renan. Lo curi dilem. Ibale bendi jogo tamji rotolak tara. Hallelujah. Wanay mananay wanay lang. Imebuktan. Pagcaraman nilo chodin and rainin. Amen. Hallelujah. Ujik talaga ilo. Juana dilohar. Si Webendron. Sena de si Webendron. Hallelujah. Sena de si Webendron.
ini kena merai doa ini. Ker, yalang orang rar. Wawado gilo yenin. Kanani ne beri lo purwer. Kana rito berenda lambor ko air. Melelen pekrai cheese pena amrilonor. Ejang ini jo. Kala to yang mantada. Idok pokwen mor ngai cheese. Imelanga kwari dok ko beri jangan iluk. Ko chuani ni naman ngan kwe. Ilo rom tilu rongol tilu pailo wawinin pa wadam jirar charawiwi. Rej lug jap chena ai boy yana ni se. Chuan menen ai kabro mi mi. Jan tilu jap ta chongol tino yo nei bapak kenana ni dia welang. Artil kun to chuan ni nar kiodak. Bacabra to ilagay jap chako. Ai bata akren nor. Ipechides. Ilo ay langin kiyoan. Hallelujah. Chay katarot, raro, rugagi rojenchar. Elang orchuan, agwa kilu. Ay lang rojenchongan ni rar. Kobato kilo yenin. Tuani ni anamman. Kan pada tayo. Imchi tor, lalak. Yung pada tayo na ajudo ben karayok. Jencharawi uyotam jigo par. Hallelujah. Warga chuan. Yakanaan pa Christ pa na rilonor. Wan mata nga ni Jin. Janapalungan Christ. Hallelujah. Paradam Jesus. Ikanono nga roy mrajay ko Christ. Yung nor jababe. Ilong nor kwa. Chuan ini yan naman. Kecicap jalangan. Kecicin bangat kalura bayilak. Ay na ibarche balado po impokom nga ni babay joy perye. Para inot kum na perye. Kecap kanan bagwan. Jago yan. Siginin dem yan. Kadoy nga kachoy ororat tiliyak. Imor nga ni. Hallelujah. Orang ni. Naibayar nga chuan. Cap kaben purwam. Pokok cap calangat. Bacap calai awata. Dorna we beri lu brand peidan. Tuani ni mulia nama kenam kedoi nor ham. Idok em tu tu ila poda lagi. Hallelujah. More Jesus. More Jesus. Hallelujah. Oh, ni la la mama ciki. Yang lakukan cerbalim kemamaran klan hadis. Karero dan kalong dan harbi jerohan. Haleluya. Dan pada tangyo. Haleluya. Oleh perwatan kits. Dan pada Cari benro ni rojani cemelang kami na barum kamol ulik. Kamol kan kowa to kinam kararin wet midwest. Ijagain ratolog imrar colok mail nganar cibaro to kijin. Coba colok tojan cuan winaman pakai minidok pakai obrak kan kajorin. An obrak kan kalilel kan raleban rainin. Iroi kamol kan cuan nan marumin. Cirong kan cuan nan ingat kan kararin. Anis, kami cari roy, kami cap roja
charewan. Benjuan nano ina no. Ega blo yeni no kana roja ke. Akawale ben yega imalawan benjuan nano ina ri. Jabre die ni lo no ke ina mohani. Komol ke keren ragi chinem. Keren ragi chela chamuan. Iroi komol ke no ina ni roi kana benjuan nano manjok. Juan nano e marwin chirongkem. Juan nano e marwin kagayorkem. Juan nano e marwin polok keno ani pagkamin. Eba akwan ngan roki eno nang kiroi dilonchar. Iroi komol ke nol men keren ragi keren. Roi me rek parenon. Jarwali pen kareren lo lokor chegen pachoyo ani. Komol ke nor ke inai roi. Elang iya rek yoi men ngorek pen lo nor ani. Akamolo li roi para marwin chuda. Eno cek karero rek lo naneo. Iem kama manatla mo ani. Nerla mga kaya mane ho ani. Ibaer. Iloi iya rek yoi le Iroi komol ke keren tinan rei. Ibale ben kareren wet. Ibale ben obi jaren. An kajo akan jabro ni iroi. Iloi midway tan karen. Manat peri peri labalaka kaya mane. Lelang kalme oi labalaka peri peri iroi. Akkan kareren lelang. Ada komol le iroi. Komol kan rani rei. Cemen braderi peri. Brani cemen. Sabran kimelan Samuel hani. Noi marwin peri peri lo jadi ben rei ni. Brani centi brani nabi. Komol le ruang brani cuan cemen mo hani. Yang terbarani kalau dah komol le. Para marwin mata mi lo jadi ni rei. Kami juga ngane lo peri peri. Noi cakap rei peri karani nane o. Ibeca bilo iglesia ko. Kami carbali iroi. Kami jok kaco yo rei do lagi hani. Dala mi jok ponair. Ngan pagda arni ngan puechi. Dari per kaya ramane. Yung pable ni na iroi. Kada kamolo le para marwin. Peri pen lo jadi ni rei ni. Peri pen pueda ni nan. Kan kare yo kadani. Keren rodi Valentina lagat dol. In peri pen keren tingan Maria anis. Eno Juan. Ang vice president anis. Chakratarin. Rilalang manin. Kamolalo ken morge inair. Di charbel lablokan peri per. Cibanger ilo Juan charbalo ere babakanis. Ibe chapirolo anis. Kamolalo. Pemjam ligdiar yo lablamin karawat ang anis. Peran kamane charbale aman. Iroi komol kon peri per. Taler. Cibanger. Ilo Juan charbalo ere babak. Tadar keren ragi rei udem jadi roi. Ilo iglesia agen kacuyo la chuta dengan ragi rei cemen. Lablakan peri per. Ilo ay chuta diri. Caranga chapiro. Iroi komol kon karawat ang roi. Lewe dale prorar ko badong dinale bisterina. Morgen norgen air. Haleluya. Iroi komol kajaraman e am. En kalbu buiken. Jabilo terino. Nabilan na jabalak. Nanagli ako han. Iroi komol. Pero yen programi na mi roji lo halep magadudo dem jaraman cari roji lo ya tam sini atau kami jidom kami kalau kan kau di lo yar dong ngalin lo lali di roji when kan kacuyo yang kami haleluya kami jilewet mau tak bisa jilo cari nan rain in hanis keren ragi rain keren tigan rain kali rain amrar ko bado nalep karaw dan lewo jeri roy bacaraman e am en kajaraman kemo tak bisa parcuan alen pomol lewo meno tak bisa ngane lo kamolo lilo nabar imi lo kau de yo cari lo dan cemen nejin cetok pajar jar cemarong kecar kencar an rainin nan go jelom
Imlam na koilo puruem. Ranaman man mejam. O tiyo ba regay